ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับมาแล้วมาต่อดีกว่าโอ้เมลเพียบที่นี่เต็มไปด้วยเควสเสริมเควสเสริมพวกนี้โอเคแต่พวกเควสเสริมที่มันสุ่มๆขึ้นมาในโรงเรียนนี่คือแบบไม่โอเคเลยนะสำหรับผมเลยผมไม่แฮปปี้กับมันเลยอยากให้มันแบ่งเครื่องหมายเลยอะว่าไหนคือเควสเสริมแบบที่มากับจดหมายอันไหนคือเควสเสริมเอ่อที่มันสุ่มขึ้นมาครับอ๋อแต่จดหมายนี่ไม่ว่าเราเปิดหรือไม่เปิดเควสก็ขึ้นฮะว่างั้นนะนี่ใครเนี่ยอเดลเลดโอ๊กหรือโอเคสวะสักอย่างนะสวัสดีครับมีเควสที่ล็อกอยู่ต้องเวล19งั้นนี่ก็จะเป็นเวลาที่เราจะวิ่งเล่นเฮ้ยเควส relationship ไม่เคยเข้ามาเลยของเซบาสเตียนกับนัตตี้นะครับอันนี้คือไซด์เควสอ๋อโอเคเข้าใจละอ๋อมันแยกอยู่แล้วผมไม่ทันสังเกตเลยมันจะเป็นรูปโล่อะแต่ที่อยู่ข้างนอกอะไม่ใช่อ่ะก็โล่นี่หว่างั้นเราต้องมาร์กไปเลยว่าเราอยากจะทำเควสอะไรนะ เราต้องมาร์กจากหน้านั้นเลย เริ่มจากอันนี้เวทระเบิดยากจังผมต้องไปวิ่งหาโอเคเห็นแล้วมาบอกว่าที่ไหนนะนะครับได้เวลาเดินทางนั่นไม่วิ่งตามแผนที่ด้วยนะจริงๆผมควรจะต้องแวะไปห้องปรุงยาเพราะว่าผมยาไม่เคยพอใช้เลยนะโพชั่นโพชั่นเอ๊ะผมปรุงยานี้ได้ปะวะรู้สึกว่าไม่ถูกต้องอยู่นู่นยังไงปรุงได้เยอะเลยนะครับทำไมขวดเดียวอ่ะผมไม่สามารถเลือกแบบเยอะๆได้หรอ สวัสดีคุณหนิงครับผมสำหรับการโดเนทด้วยครับเกมดีมากเลยควรลองเล่นถ้าคอมไหวควรลองเล่นนะครับแต่ถ้าใครมีเครื่อง Play 5ก็แนะนำ Play 5ครับโ
ต้องทีละขวดเท่านั้นเหรอช้าแล้วผมก็เริ่มจะรู้สึกว่าผมเป็นทาสทุนนิยมถ้าใช้อำนาจเงินสุดท้ายคิดว่าซื้อง่ายกว่า มันมืดไปอ่ะ Would like to talk with you when you have a moment. รีเควสซะงั้นโอเค I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? วอร์มเป็นโคซี่แล้วกันนะ I'd like น่า the จะอยู่ room to ง่าย be warm and comfortable, as if I'm floating inside a mug of butterbeer. Oh, sounds perfect. จริงๆเนี่ยเอลฟ์มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่งมากถูกไหมผมช่องสกิลมันไม่พอนะเนี่ยช่องมันไม่พอจริงต้องไปซื้อนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเอลฟ์ถึงกลายเป็นทาสอะครับอ๋อในที่ปลูกพืชท่านนี่ขอเช็คกันว่ามันคือใช่มันคือของใช้ประจำนะครับเพราะงั้นก็ควรจะถ้าจะปลูกอะไรก็ไอ้นี่แหละอ๋อมันคือต้นที่เราได้ปลูกเป็นพื้นฐานตอนวิชาสมุนไพรนะ Deke would like to talk with you when you have a moment. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Hello. Yes, about that. Deke has had a หรอ thought. แบบว่าเป็นทาสมานานแล้วอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเสียงอะไรวะใครจะไปคิดว่าเราตั้งโต๊ะติดกำแพงไว้อยู่ๆกำแพงจะหายไป Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And
Perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house แต่นี่เป็น elf อีกเกม named นะที่ผมอยาก Tobbs works for อยาก his เห็น master, DLC นะครับ retrieving ทั้งที่ผมยังเล่นถึงแค่ตรงนี้ paper นะ Hogwarts. ผมอยากเห็นเวทมนต์ที่มากกว่านี้ อยากเห็นสัตว์พิเศษที่มากกว่านี้ อยากเห็นไม้กวาดที่มากกว่านี้ อยากเห็นพิตติสอยากเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย That นะ sounds awful. It is. Deke ส่วนอีก hasn't เกมหนึ่ง heard ที่ from his friend อยาก for a เห็นคือ while มิดไนท์ซันแต่ว่ามิดไนท์ซัน now. ประกาศไปแล้วว่า As the ยอ item ด you ขายไม่ have ถึง an นะน่าเสีย enchantment ดาย that มาก might be useful. Deke thought you could test it whilst มี checking DLC on แหละ แต่ Tobbs. ว่าไม่ออกภาคต่อเยอะจัง I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. กลายเป็นเควสอื่นเฉยไม่เป็นไรช่วยเขาก่อนนะรู้จักกัน อันนี้เราเคยเข้าไปแล้วนี่ที่แจ็คดอลตายนะชื่อจำง่ายนึกถึงไททานิกเอาไว้หน้าหนาวแล้วทุกคนทำไมเราถึงผ่านฮาโลวีนมาโดยที่ไม่มีงานอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะไม่มีอีเวนต์อ่ะนึกถึงนั่นนะครับเมทัลเกียร์ที่แบบพอถึงวันเกิดแล้วมันจะมาฉลองให้อันนั้นดีมากเลยนะชอบเนี่ย This must be Tobbs' cave. I suppose I should head inside. Confringo! Tobbs' master is awful. Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Confringo! คิดว่ามันจะยิงตัวนี้สงสัยผักจะไม่เหมาะกับผมนะมันมียันที่กระแทกพื้นนั้นน่าจะเข้าแนวกว่า Confringo! Leviosa! ผมน่าจะเอาตรงนี้สลับกัน It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Confringo! Leviosa! Confringo! โอ้มาจากพื้น
อยากได้เวทมนต์เท่ๆแต่ไม่รู้มันชื่ออะไรที่เป็นไฟฟ้าสีแดงๆที่แมงมุมไม่ถึงตายว่ะอืมรู้สึกเกลียดความแบบเวลาโดนจับอะครับแล้วมันต้องแบบกดขยับซ้ายขวาให้ถูกทางใช่ไหม That มัน didn't ขึ้น sound เป็น A เป็น B particularly อะไรเงี้ยถ้าเป็น efficient, ซ้าย right? ขวาไปเลยจะง่ายกว่า โอ้ยเกลียดความมาจากพื้นพอเราไม่ค่อยปรุงยานี้ไม่รู้เลยนะว่าวัตถุดิบเราจะทำอะไรนะ โ
no. อ้าวตาย I have a feeling that house elf is Tobbs. Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. โหไม่น่าเลย มาในเวลาทิ้งของแหมเสียดายเมื่อกี้กลับห้องไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจของนะ That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. Ê,อะไรวะ หวังว่าส่งเควสแล้วจะได้ EXP นะ จะได้เวลอัพไปเลยนะครับ I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but นี่น่า Tobbs จะให้ is เลือกเนาะว่า gone. เราจะบอกอะไร It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. แย่เลย เยี่ยม ก่อนอื่นเลยขายของ มันก็จะขายของที่นี่ได้เนาะแบบทุกอย่างครบจบที่เดียวนะครับ จริงๆ ถ้าหากว่าห้องต้องประสงค์ให้สิ่งที่เราต้องการได้เสมอเนี่ย ผมสามารถหาคนมาซื้อของผมในห้องนี้ได้ไหม จะได้ไม่ต้องแบบคอยไปข้างนอกนะ Here I come. ขอแบบตู้ขายอัตโนมัติ Revelio.
Nice to see you again. ต้องทำเควสเมอร์ลินบ้างแล้วนะที่ไม่ได้ทำเลยนะต้องจุดของมันไม่เพิ่ม Thanks for stopping by. หมวกขอทานมากสีหมวกนี้ก็เท่ดีนะWhat are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. มาเควสหลักไกลอีกแล้วคือจริงๆใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะวิ่งไปแต่ว่าก็ไกลเหลือเกินอยากแบบเปิดฟาสต์ทราเวลระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโหเส้นทางยากนะเดินทะลุเข้าป่าไปเลย Off on another adventure, are we? 'Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. ต่อจากเรื่องฮิปโปกริฟเมื่อกี้นี้นะ Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my นี่คือ gran, คนดีนะครับ this เป็นพ trip วกแบบ never happened. ช่วยเหลือสัตว์ที่โดนรังแกสวัสดีค Not รับ to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. ใช่ครับเล่นบนสตรีมครับเกมนี้เซนทอร์ดูเป็นมิตรดีนะ A centaur. Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. ดูไม่ค่อยเป็นมิตรละ Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved มัน with them. นับรวมหมดนะ If ครับ anything, ม we นุษย์คือ want มนุ to ษย์ see them stopped. I hope for your sake that is true.
Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind. อ๋อเหรอ And the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do ดู with ชีวิตไม่ดี poachers? เลย I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Whoa. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Revelio. Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I จริ should ง tell อ่ะ Harry ดอบ about บี้ it. เก่งขนาดนั้นเหรอ หรือว่าโวลเดอมอร์มันกากวะเนี่ย Anything interesting? Poachers were here, all sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? ถึงนักเรียน2 คนมาจัดการเรื่องนี้กันเองนะครับ Down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Anyone looking for trouble, found it in me. That's it. High-footed's the word. What seems we may have เข้าช้าไป That's the worst you can do, is it? Rookwoods don't go down easy. Bringo! Bringo! Are you even Incendio? Oh, it's a bit like being off. Merlin, you'd think they'd be เฮ้ย guarding the Minister for Magic นอนเขา himself. สู้ด้วย What is going on สู้ there? ด้วยไอเทมว่ะ Only one way to find out. Revelio.ไม่มี น่าต้องเอา2 อันนี้ออกนะครับ Reparo.
Revelio. What in Merlin's name? โอ้อยู่ๆก็เข้าฉากนี้ ไม่ได้เตรียมใจไว้ Dragons. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. I know what. Sinking straight in a bargain with them. Confringo! Revelio. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The หา violence isn't going to get us what we หา want. สกิลไม่เจอ I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me. Hello? Ah, the air is cool and always takes longer. Always one, isn't it? Except this time it's not just one, is it? It's the whole lot of us. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. อ้าวเกิดอะไรขึ้นวะ What's going on down there? อ๋อคือเราเห็นแล้วแต่ว่าตัวละครยังไม่เห็นนะครับ They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her on, shall we? What I wouldn't give to be a Demiguise right now. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. แจกยาอีกแล้ว Alohomora. All right, I have the egg. Ready. Revelio. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Careful! Dragon attack! โอ้ข้างบนมีคน Never!
You're the one we're looking for, and you brought a friend. Careful. You! What do you think you're... Like to watch the dragons, do you? I'm gonna enjoy this. ใช่เราอะWe don't have time. We need to free her now before more show up. มันคงไม่ทำร้ายเราใช่ไหมหรือมันไม่รู้เรื่องมันปิดตาอยู่ This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. ไม่มีใครสนใจเราละเห็นเถอะโอ้บอสไฟท์ไม่ต้องยิ้มไม่ดีเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องยุ่งกับเราสวัสดีครับ This way. แหมทำเป็นมองหาทางออกก็ทางที่แกเข้ามานั่นแหละ That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the หรอ poacher's มังกร sauce, จะไม่ which เชื่องเหรอ cannot be good. แย่จัง Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. มันไม่รู้ไงว่าโดนเอาไข่ไป We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. เราอยากจะมีของให้เก็บแฮะ
ชั่นจะครบแล้วอ่ะยังไม่เจอที่ชอบเลยมองไม่เห็นอยู่ดีนะ อาศัยขาย DLC เอานะครับ ต้องเวล 20 ความสามารถในการ Transformation นะครับแปลงร่างโอเคกลับไปที่เควสเดิมของเรา โอ้โห อย่างไกล โอเค มีตรงนี้อยู่นะ Wonder who lives here. เฮ้ย มีที่ใช้ของครับแวะเคลียร์ช่อง Nice to see you again. Likewise. What can I help you with today? What do you have for sale? What are we looking for today? This will do just fine. Thank you. Thank you for stopping in. I appreciate it. Revelio. เข้าเดี๋ยวปะ Alohomora. เป็นโจรแล้ว คนดี คนดีเกม RPG Mine now, demiguise. Revelio. ชั้นบนไม่มีอะไรนะ ของหน้าตาน่าสงสัย Levioso. Expelliarmus. Confringo. จะทำอะไรไม่ได้นะครับ Revelio. ได้เราเข้าบ้านใครก็ได้เป็นพระเอก This place has seen better days. I should investigate. Huh. นั่นไง Now, I'm only trying to help.
บอกว่าใช่นางเอกไอ้ความกดทุกอย่างเป็นเอลเดนริงของผมนี่ทำให้ผมกดผิดตลอดเวลาเนี่ยและมันควรจะใช่ไหมนะปัญหาคือเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยมันคือรูปอะไรวะโอ้เปิดแล้วรูปขนนกละ This could prove dangerous if I'm not careful.แค่นี้เหรอสั้นจังอะใช่ชินจากโลกเก่าเป็นผู้มองมานานนะเวลาจะกดสักทีกดลบกดอะไรอย่างเงี้ยผมกดเป็นของเอเดนลิงหมดเลยแต่เอาอีกแล้วCastle must have been quite stately in its time. Plenty of spoils in Cambridge. คือเครื่องหมายเมอร์ลินปะถ้าจำไม่ผิดมันเอเดนลิงมากกว่าครับเท่าที่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นกับดอบอลนะครับอะไรอ่ะThat wasn't too hard. Abandoned long ago, no doubt. Revelio.
มันบอกว่ามีถ้ำนะ This looks intriguing. Revelio. ไม่เห็นเจอเลยวะ Revelio. ช่างมันเวทก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะยาวนะ อีซี่ตัวนี้มันเดินติด Assignment's all finished. โอ้ มีเพิ่ม ตัวนั้นเลือดไม่ลดเลย มันไม่หมดว่ะ อ๋ออีกเหรอ Revelio. Lumos. เกมนี้เล่นซิงเกิลเพลเยอร์อยู่แล้วครับ ไม่มีมัลตินะ I should investigate.
Revelio. รู้สึกว่าเริ่มจะได้ของเยอะนะครับชิ้น2 ชิ้นละโอ้แต่ของกากใช่คืออย่างน้อยน่าจะมีครูออกแบบห้อง2 คนห้อง3 คนอย่างเงี้ยห้อง3 คนน่าจะกำลังดีนะเหมือนทีมแฮร์รี่นะครับ Revelio. วาดเถอะเราควรแวะไปที่นั่นนะ จะเฟรนลี่ไฟด้วยเหรอ ไม่โหดไปเหรอเฟรนลี่ไฟนี่เล่นกับเพื่อนบางคนไม่ได้เลยนะครับตอนแรกว่าจะวิ่งนะ เจอน้ำเข้าไป ไม่ไหวนะครับ เฮ้ยเจอลูกโป่งWhat are you up to now? เลือดเสริมเยอะมากเลยนะ เป็นไหนก็เจอ Alohomora. ไปติดไม่มีว่างก็เล่นว่างตลอด Revelio. ผมควรทำไงกับมัน Lumos. Revelio. ใช่เลยปล้นบ้านคนอื่น เกี่ยวปล้นบ้านคนอื่นนี่แหละสัญลักษณ์ของความเป็นคนดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ตัวเอกเขาไม่ทำกันค่าเปลี่ยนสัตว์วิเศษตาโตจนน่ากลัวเลย Excellent work Tablet. today.
Class dismissed. Ugh. Can't say I'm terribly fond of all the dung in this class. I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell อา comes จารย์ with วิ a ชา counter. สัตว์วิเศษ Should เป็นคนสอน only เวท be ยิงระเบิด used นะครับ when necessary. อะไรวะเนี่ย The exploding พอๆกันกับครูสอนขี่ไม้กวาด แต่ว่าเป็น can วิชา hurt น้ำแข็ง people. Use caution when casting it. Is this something we should be learning in school? Better for you to learn it in school, where we can instruct you properly as to its use. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Well done. Now, let us put it into practice. ไม่ Shall มั่นใจ we? ว่าใช้เวทไหน Go จะดีกว่ากัน ahead นะ and try it on the pumpkins. คือส่วนหนึ่งก็กลัวว่าเวทระเบิดถ้าใช้ระยะประชิดเราจะโดนไปด้วยไหม Revelio. ไม่เห็นจะมีเป้าซ้อมเลย Heavy Damage Spell Explosive Large Area นะครับ Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. What did I ever do to you? เวสหลักไม่มีนะตอนนี้ เราควรจะต้องส่องซะหน่อยว่า เวทไหนที่เราอยากได้ อันนี้ลม Slash Object and Enemy from afar นะครับแล้วเวทที่ผมอยากได้มันคืออันไหนวะ มีนิเซนโดเนี่ยดีคิดว่าดีดิไวเนชั่นเหรอ มันคือวิชาอะไรครับ Clockwise. Handy resource indeed, your field guide. Revelio. อ๋อ พยากรณ์ วิชาพยากรณ์จะสอนเราว่า เราสามารถใช้เวทมนต์ทำให้คนหัวฟาดพื้นได้ยังไง We'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ironically, I didn't see ahead of time. ทำไมทางเข้ามันยากขนาดนี้ เทิร์นของฉัน วิชานี้ไม่มีบทสอนเหรอ มาถึงก็แบบคัสซีนเลย เป็นภาพอย่างเดียว
ใช่มันหมอดูชัด What do we have here? I hope those assignments were I've completed all of my tasks, Professor Onai. very well done. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come. What do you see in your own future? There will be hardship, I'm sure of it, but I see triumph in the end. A measured perception. Very wise. Nothing worthwhile is ever easy, and that is why such futures are worth striving for. But this talk of tomorrow should not divert us from your present ๆจริงอาจารย์จะไม่ใช่แม่หมอก็ได้ I นะ shall inform our อาจารย์อาจจะแค่สระผมมาแล้วผมยังไม่แห้ง of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things. Channel your magic towards your targets. You have it! Now, why not practice the new spell on the training dummy? มาเป็นเวทที่คาดหวังอีกแล้วนะครับว่าจะทำดาเมจได้ง่ายรอดูว่าจะง่ายอย่างที่คิดไหม Excellent. I think you have it. Revelio. ผมควรจะเก็บสกิลให้ครบไหมอ่ะไว้ก่อนแล้วกันเนาะขอไปทำเควสที่แบบมีเนื้อเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวบ้างนะครับ In the Shadow of the Bloodline นะครับเรื่องราวของเซบาสเตียนกับโอมินิสที่เป็นสายตรงของซิลิทารินใช่ไหมถ้าถามมันเท่ดีนะอันเมื่อกี้ดูแบบถึงแม้เราจะไม่ใช้ศาสตร์มือแต่ก็ดูเดือดอยู่อะตายได้นะครับ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's cobstones.แต่มันไม่บอกว่าคือเวทอะไรนี่ไอ้ที่จีนานๆเนี่ยมันไม่บอกว่าคืออะไรเท่มากเลยไม่มีอ่ะผมไม่เจอในนี้เลยโอ้เป็นศาสตร์มืดนี่เศร้าเลยนะอยากจะไม่ใช้เป็นสะกดใจหรือเปล่าเมื่อกี้
อันนี้อะโวคาโดโอ้มันคือคูซิโอครับนี่คือกรีดแทงใช่ไหมเสียใจเราจะไม่ได้ใช้แหละนี่คือกรีดแทงครับทำให้ศัตรูโดนดาเมจโอเวอร์ไทม์นะครับแล้วก็ติดนั่นด้วยติดคำสาปจบกัน Off on another adventure, are we? โอ้แย่เลยความตั้งใจที่ว่าจะไม่ใช้ศาสตร์มืดเริ่มสั่นคลอนไม่รู้ไปยังไงเว้ยช่างมันแล้วกันHow nice to see you, my young. Lumos. อยู่โรงเรียนมาตั้งหลายวันไม่เคยมาห้องอาหาร Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. สงสัยคิดจะศึกษาศาสตร์มืดไปช่วยน้องแน่เลยเรื่องใหญ่นะครับ What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. สวัสดีครับ I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus Curse? What does the Cruciatus Curse do? It's known as the Torture Curse. Crucio. It นี่ inflicts ไง intense, มัน excruciating มาหลอก pain ล่อ on the ผ victim. มมันมาล่อลวง Apparently, his parents and older siblings had no qualms about สั casting ก us ที on ที่เรา muggles รู้ for ว่า sport. มันคืออะไรไอ้นี่ก็เข้าเควสพอดีมันล่อลวง Cries is horrific. So the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous ไม่มีห้องแห่งความลับครับเขาบอกว่าไม่มีเพราะว่าตามเนื้อเรื่องมันต้องไม่มีใครเข้าไปอะนะ How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the Scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Welcome back I'll ครับ make Ominous understand. He'll change his mind.
แล้วไงอ่ะแค่นี้เหรอแค่คุยแล้วก็จบแค่นี้เหรอเป็นแค่คุยนะครับเป้าหมายตอนนี้คืออะไรอ่ะเก็บเวลเหรออ๋อนี่ไงต้องวันนี้ไปดูกันวันที่เกมนี้ปล่อยมอดภาษาไทยผมคงเล่นจบไปนานแล้วครับก็คงไม่ได้ใช้นะ It's me, Gareth. Do you have a moment? จำไม่เห็นได้เลยเห็นแต่นามสกุล Wingardium Leviosa. Leviosa. เดินตรงมาไม่ได้หรอหรือยังไงทำไมแผนที่ทำอย่างนั้นวะครับไปเจอกันพอคราวนี้ได้คาถาไอ้ที่มันเอาหัวกระแทกพื้นแล้วอะเลยรู้สึกว่าผมใช้คาถาจริงๆแค่1 2 3ก็พอแล้วอะคาถา4นี่ทำอะไรกับมันดี This is the underground harbor. Revelio. ต้องการรู้ด้วยนะBook, Professor Weasley. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions นะ from my เอาละ quiz. บ้านเลเว่น Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge ต้อง is ช่วยผมละ trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. จัดมา A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book.
Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? ก่อนจะมี Golden Snitch เขาใช้อะไรแทนไอ้ลูกนี้ครับใน Quidditch ให้คนดูลองตอบกันนะเพราะว่าผมไม่รู้เลยนะผมแบงค์มากเรื่องพวกนี้จริงๆมั่วๆไปมันก็ผ่านแหละแต่ว่าลองดูครับใช้นกเหรอ Snake Bird เหรอ The snake bird. No. ไม่ใช่ The answer was the golden snidget. The ชื่อเกือบ snidget จะเหมือ was นเดิม first นะ introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? น้ำยาโชคดีชื่ออะไรชื่อฟีลิกซ์นี่แหละผมจำได้ผมเพิ่งดูมา Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? เรื่องราวของสามพี่น้องเป็นเรื่องของอะไรเรื่องราวของสามพี่น้องเกี่ยวข้องกับของเวทมนต์อะไรข้อ3เหรอ Deadly Hollow เหรอมันเป็นชื่อภาคนี่ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้มันคืออะไร Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, ใช่ใช่ใช่ the Resurrection Stone, and the คือถ้ามันบอกมาเลยว่า Invisibility. เกี่ยวกับ Which คาถาผมจะเดาได้นะ is the largest? ลูกบอลที่ใหญ่ที่สุดในการแข่งวิดดิช2 อันล่างเนี่ยผมไม่รู้อะไรคืออะไรบัตเจอร์กับวัฟเฟิลเหรอไม่รู้ว่าเสียงถูกไหมนะครับมันคือลูกที่ใช้ทำประตูปะหรือว่าใช้พุ่งชนชาวบ้าน The quaffle. That's right. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch อ๋อ match, ใช้ their ทำแต้ม team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Polyjuice Potion สามารถเปลี่ยนสปีชีส์ได้หรือไม่ Polyjuice นี่คือน้ำยาสับปะรดเหรอผมไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้มันคือน้ำยาเลยครับอ๋อเปลี่ยนสปีชีส์ไม่ได้เหมือนตอนเฮอร์ไมโอนี่กินขนแมวไงแล้วมันก็ไม่ได้กลายเป็นแมวถูกไหมมันกลายเป็นคนที่หน้าเหมือนแมวเฉย False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. ๆเมื่อกี้ The คือ next ง่ายแล้ว ones นะ will ครับ be more difficult. อยากลองข้อยากไหมสักหน่อยไหมมาถามปุ๊บกดเลย I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? ต้องใช้คำว่าอะไรหน่วยงานไหนขึ้นตรงกับกระทรวงเวทมนต์ปะวิสาคาซิลเหรอ The Order of Merlin เหรอครับไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย3นะเหรอผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย The Order of Merlin. No, that's ไม่ใช่นะครับ วิสาคาซิล The Wizards สภาพ่อมด Council ครับถูกแล้ว disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? มังกรสายพันธุ์ที่ตัวเล็กที่สุดโอ้โหไม่รู้เลยมีชื่อข้างหลังจะจำง่ายกว่าข้างหน้านะครับมี Opal Eyes นะครับ Viper Tooth แล้วก็ Ion Belly เ
ข้อหนึ่งนะ Antipodean Opal Eye นะครับ The Antipodean Opale. อ้าว No, I'm sorry, but the ผมออกเสียงผิดด้วย answer was the Peruvian viper tooth. Viper tooth Though the viper tooth is the smallest breed, จะสินตอบถูกนะ averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? ใครก่อตั้งหมู่บ้านฮอกมีดอันนี้ไม่รู้เลยอะคือผมเพิ่งรู้วันนี้ตอนที่นั่งดู Half-Blood Prince ว่าฮอกมีดมันมีอยู่ในแฮร์รี่ด้วย มังกรตัวเดียวที่ผมจำได้คือหางหนาม เพราะว่าแฮร์รี่มันสู้ในสักภาคอะใน Goblet of Fire ปะอ่ะลองเดาดูนะครับHengist of Woodcroft. That's right. ถูกด้วย It is believed that Hengist used the 3 Broomsticks Inn as his home. The hide behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? ไอ้ชื่อสายพันธุ์นี้เนี่ย ไอ้ไฮด์บีไฮอะไรเนี่ย ถูกสร้างขึ้นจากการข้ามสายพันธุ์ระหว่างกูลกับตัวอะไร ผมไม่รู้ด้วยซ้ำมันพูดถึงตัวอะไรอยู่ ข้อ 3 เหรอ มันคือพวกที่แปลงร่างได้ปะหรืออะไร A demiguise. Yes! While the hide behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the Tall, thin only monkey spell with known silver to hair repel นะ a letherfold? คาถาไหนที่สามารถแก้เหรอ Letty Fold ได้ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย มีแต่ศัพท์ชื่อนั่นเลย เสียงแตก ลอง3ดูนะ The Patronus charm. Well done. ตอบถูก The only known survivor of a letherfold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration? โอ้โหคำถามยากจริง ผมตอบตามคนที่กดก่อนนะ น่าจะเป็นชื่อหนังสือนะครับ ว่าใครเขียนไม่รู้เลยอะได้ไหมข้อนี้มา2 Evangeline Orpington. That's incorrect. The answer I was looking for was Gamp. One ข้อ of 1 the ป่ะเมื่อกี้ principal แกม exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. อ๋อ What does the Hogwarts motto translate to? เป็นกฎที่บอกว่าอาหารไม่สามารถสิงได้แต่ว่าสามารถเสกออกมาได้นะครับคติของฮอกวอตส์เหรอคติพจน์ฮอกวอตส์ความรู้เป็นเวทมนต์ที่แท้จริงนะครับอย่าไปยุ่งกับมังกรที่หลับอยู่จริงๆข้อ1มันควรจะใช่ป่ะมันดูเป็นคติพจน์โรงเรียนได้นะข้อ2เหรอไม่มั้งจริงแง่ข้อ2เหรออย่ายุ่งกับมังกรที่หลับอยู่เนี่ยเหรอเอกฉันท์มากปะ Never tickle a sleeping dragon. Correct. ทำไม In อ่ะ Latin, the Hogwarts motto is Draco Dormiens Nunquam Titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? สัตว์วิเศษชนิดไหนที่เอาไข่ทางปากแอชไวเดอร์นี่เป็นแมงมุมปะ
ลูนสปอร์คือตัวอะไรอะผมคิดหน้าไม่ออกด้วยซ้ The rune's paw. That's right. ำใช่ด้วยตัวเลยวะ Mouths. Each of the rune's paws 3 heads serve มี a 3 different หัวนะครับ function. ทำงาน The ต่าง left กั head น is the planner, the middle หัว is ซ้าย the คิด dreamer, หัว and กลาง the ฝัน right is the critic. Where หัว is ขวา Ilvermorny School คือ of คริติก Witchcraft นะครับ and Wizardry located? โอ้โห ไอชื่อนั้นแหละชื่อตึกนั่นแหละอยู่ที่ไหน ข้อ 1เหรอเกรย์ล็อกนี่เหรอ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันพูดถึงโรงเรียนอะไร Mount Greylock. Well done! The American school was founded in the 17th century by Isolde เป็นโรงเรียนของอเมริกานะครับ What is the most powerful love potion known to wizard kind? ชื่อยาเสน่ห์ไม่รู้เลยเพราะว่าตอนดูภาคภาษาไทยมันก็เรียกยาเสน่ห์นั่นแหละข้อ 1เหรอหนึ่งนะอีกคนบอก3ผมมั่นใจว่า3ครับมา Amortentia. That's the เฮ้ย answer. เข้ม Amortentia smells differently to every person, according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. จะยากอีกเหรอพอกันมั้ง I don't have time for another quiz at the moment. That's fine. Come and find me if you'd like to try later. โอเคเลเวนคลอดูไม่ใช่ผมเลย I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. ไม่แปลกใจละไอ้บ้านนี้มันไม่เหมาะกับผมจริงด้วยถึงผมจะอยากอยู่ก็เถอะแต่ว่าไม่ได้นะ Revelio. ผมรู้สึกเชื่อมากขึ้นว่าบางทีสลิธีรินอาจจะเป็นบ้านของผมจริงๆก็ได้นะแต่ผมไม่ใช่คนเลวนะ Imagine solving a riddle that I mentioned. มันมีภาพลักษณ์ไม่ดีเลยสลิธีรินอ่ะ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. ของผมไปตอบคำถามในเว็บเอาไว้ก่อนครับแล้วพอเข้าเกมมามันก็จะให้ตามนั้น ผมก็เลยได้สลิธีรินมานะ is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. นี่ไงผมบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาสกิลช่อง4เลยดีใช่ไหมได้ละ Now, you all know what to do. เฮ้ยคาถาง่ายจังอ่ะวิชาแบบนี้สิที่ควรจะจัดว่าเป็นศาสตร์มืดมันเปลี่ยนวัตถุให้มีชีวิตนะครับ
You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now it seems you've been making good use of the opportunities presented สมม by ติว่า your นี่คือครึ่ง field เกมจริงๆหมายความว่าเราใช้เวลาปีแรก ก็คือชั้นปีที่5เนี่ยกับการตามเพื่อนให้ทันแล้วก็พอเข้าปีที่6ปุ๊บเราก็จะแบบเท่าเทียมกับทุกคนถูกไหม anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's house elf and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? Not at all. I was intrigued by stories of a giant squid and wanted to learn more. I encountered Scrope, who seemed delighted to share what he knew. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be มันไม่น่า the ถึ end ง of ปี the 7 year นะเกม in นี้ no time, and you'll want to be well prepared for your OW. หรือว่า I'll provide a final คือมันมี assessment at that time คีปเปอร์ to 4 คน ensure ใช่ไหม that you're ปี ready 5 for your 2 คน exams. ปี 6 2 คน Until then, ปี 7 ตีบอสอย่างเงี้ย You are dismissed. ปกติฮอกวอตส์เรียนจบกี่ปีครับ 7 ปีงั้นอาจจะ7 ปีก็ได้นะคือมันจะมาค้างที่6 ปีแล้วแบบอีกแค่ปีเดียวก็จบแล้วก็แปลกๆไปโอเคเก็บเวลให้22ครับไปเจอกับเซบาสเตียนUnder Blue Potion นะครับใช้เสร็จศัตรูแล้วก็ตัวเราเองใช้ Invisible ใช่เปลี่ยนคนเป็นสิ่งของเปลี่ยนสิ่งของให้มีชีวิตนี่มันศาสตร์มืด Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Thank you again for delivering those potions to Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. Thunder กับ Invisible อย่างละหนึ่งก็พอ Decision. Thank you. ต้อง2ว่ะ Invisible ว่ากดเดียวได้ I hope to see you again. Farewell for now. โอเคทีนี้ก็ไปหาเรื่องตบตีที่เดิมนะครับอยากมีเรื่องให้มาที่นี่ยาหายตัวไม่ใช่หายตัว Thunder แป๊บเดียวเองนี่ Manners are important though, aren't they? Even in a fight. You're... Yes. I shall get them. What have you done? Expelliarmus! มันเป็นฟ้าผ่ารอบตัวผมเหรอ โอ
โอ้โอพีเจ๋งจังเป็นยาที่ดีI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ไม่ใช่ที่นี่เรามาผิดทางHave you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. อันนี้คือคาถาลมนะครับ Dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice here in the classroom, for your sake and that of everyone else. เทสกับอะไรอ่ะ Revelio. แบบนี้ก็ไม่มีหุ่นให้เทสนะ Should get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. กดผิดละchallenge เพิ่มขึ้นแล้วคืออัศวินเราก็กลับมาที่เดิมช่อง4ไม่รู้ใช้อะไรดีคาถานี้ก็ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นนะครับมันน้อยไปหน่อยจริงๆอันนี้ก็เลยนะโมเมนตัมสุดท้ายก็น่าจะต้องใช้ไฟเหมือนเดิมนะเฮ้ยเซบาสเตียนมาแล้วครับครูซิโอ
เราจะรู้ไว้แต่เราจะไม่ใช้นะครับพอพาทีนสอนผมมาดีครับเราต้องเรียนรู้ทุกแง่มุมของพลังนะผิดทางปะมันอยู่ข้างบนนะ You're here. Brilliant. รออยู่หน้าบ้าน I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. ไม่มีใครเลวเลยนะเด็กรุ่นนี้ผมว่าในแฮร์รี่ที่มันดูแย่เพราะว่ามันมีมอลฟอยนั่นแหละ There he is. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? Scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That is a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this สงสัยจัง alone. ถ้าหากว่าผม We ไม่ could do it together. ไม่รู้เควสมาครับเลยนะถ้าหากว่า And I confess. เรายังไม่ได้ทำเควสนี่เลยครับI didn't think it possible. Very well. I shall tell ขับ you ด what วน to อ่ะ do. Fetch Sebastian. I'll แล้วเรามาเรียนศาสตร์มืดแล้วไปใช้ในนั้นน่ะ I hope มันจะเป็นยังไงนะ we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear.
opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Revelio. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Bombarda. Occasionally. Confringo. คาถาระเบิดไม่นับว่าเป็นธาตุไฟหรอ Out on its own. I wonder if it's a clue. แต่มันดับเลย Confringo. Something's happening. I hope we're ready for this. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Then what's on the ground? The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. A journal entry. Signed by Noctua Gaunt. The voice is ancient, sinister. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. ครับได้เจอ I กัน haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. เซบาสเตียนเป็นคนเดียวที่ไม่มีพลังพิเศษนะอ๋อ Never ว่ะ mind. ไอ้นั่นมันไม่รู้นะความสามารถฝ่ายของตัวเราอะ There's no clear way forward. Revelio. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this Confringo. soul. The door we came from, it closed. And there's more than 1 gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. คืออะไรอ่ะ That didn't Oh. sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. หน้าห้องก็มีนะครับนี่คืออะไรอ่ะวงกลมกับ Infinity เหรอ Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Lumos. Nice work. Confringo. Lumos. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. เหนื่อยหน่อยนะเป็นคนตระกูลนี้แต่ว่าไม่อยากใช้ศาสตร์มืดเนี่ย This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome.
Poor Aunt Noctua. รูปหนูเหรอกับตัวแซดไม่รู้เป็นหนูหรือเปล่านะครับไม่ใช่หนูอะตัวเลยไม่รู้ That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. เครื่องหมายอะไรอะลูกน้ำเหรอลูกน้ำกับคล้ายๆจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนั่นต้องกลับไปประตูนั้น Lumos. Another, not the welcoming sort, was he? Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. มีเสียงกรี๊ดมาด้วยซาลาซาเก็บการเขาเรียกอะไรความท้าทายอยู่ข้างหน้านี้นะครับ Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. นี่เราเรียนรู้วิชานี้เพื่อที่จะช่วยแอนจริงๆใช่ไหมเนี่ยผมชักรู้สึกไม่มั่นใจว่าที่ทำอยู่เป็นถูกต้องแล้ววะ My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. ต้องมีคนโดนคาถากรีดแทงนะเพื่อให้ประตูเปิดแต่ว่าป้าของไอ้โอมินิสเนี่ยมาคนเดียวนะครับ You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. แก่นของวิชาไอ้วิชาต้องห้ามคือต้องตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆเนี่ย What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio. ทำไมเอง I'm รู้ not วะ sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. โอ้โหทางเลือกเราใช้ใส่เขาหรือเขาใช้ใส่เราครับกรีดแทงเอาไงดีไม่เรียนวิชานี้
เรียนวิชานี้แต่เป็นขอเป็นคนโดนหรือเรียนวิชานี้แล้วเราใช้ใส่เขาด้วยอะเพื่อนน้องแกนะแกโดนแล้วกัน I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. คือถ้ามันช่วยแอนได้จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอ่ะ Ready? I'm ready. ผมดูแย่มากจริงอ่ะดูสภาพมันดิพลังที่เลยขีดจำกัดกดตัวได้แล้ว Are you all right? นั่นเดไหวไหมเนี่ย I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Revelio. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this เอาด้านมื room. ดเพื่อช่วยน้องสาวนะครับ It's Sebastian. breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. อยู่ๆก็ใช้เป็นไปคนเดียวด้วย Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. บอกว่าครั้งสุดท้ายมั่นใจได้ว่าหมดเล่มแน่ After all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. ๆเป็นเควสที่ดีครับไปดูเรื่องราวของนัตตี้สักหน่อยนะ
You are here. Good. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Where could Archie have gone? If anything happens to him. Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband ใช่คู่ปรับเราในมินิเกม is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? ใช่จะไม่ได้ใช้เพราะเป็นศาสตร์มือ Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, จริง as ๆก็ he's prone to do. เป็นเรื่องน่าแปลกใจเนาะผมเข้าใจว่าแม้แต่ในศึกครั้งสุดท้ายกับโวลเดอมอร์แฮร์รี่ก็ยังไม่ใช้ศาสตร์มือถูกปะ Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave in case he comes back home. เขากำลังพูดถึงลูกที่เขาอาจจะตายแล้วก็ได้ทำไมถึงยืนยิ้มอย่างนั้น We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring... Where are you, Archie? อาชีอยู่ริเวอร์เดลนะไป When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. มีขายของนะต้องแวะหน่อยแว่นแค่เห็นกระจีจาด He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take Hello, down sir. Harlow. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. อยากซื้อของครับ What do you have for sale? What can I help you with today? มีเสื้อคลุมที่ดีเกมนี้ร้านค้าไม่มีบายแบ็กว่ะเหมือนกันเป๊ะชื่อเดียวกันเลยนี่หว่าWhat did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done เขาลงดีเทลนะออกมาโดนหิมะแล้วแบบหิมะติดตามเสื้อนะครับนิดหน่อย Revelio may be our only hope of ให้พอจะรู้สึกว่ามันตกลงมาตรงหัวจริงๆแน่ There! Archie's footprints. He went this way. I thought we would have found Archie by now.
I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Revelio. Wolves! Prepare for a fight. Yes! I hope Archie didn't cross paths with that อ๋อ wolf. ที่ลอยไปเมื่อกี้คือไอ้นัตตี้อะ We should look around. ถ้ากระแทกพื้นน่ะมันก็ยังลอยบนฟ้าอยู่นะผมจะลองเอาโมเมนตัมมาใช้ด้วยดูกลายเป็นตัวผมมีเวทโจมตีอยู่หน่อยเดียว Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, โอ้ distracted. เสียดายเลยผมอุตส่าห์คาดหวังกับเวทที่เป็นไฟฟ้าสีแดง Revelio. Archie went this way. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. A fork in the road. We will need Revelio again. สกิลผมที่ต้องใช้จริงๆก็ยังมีช่องเหลืออยู่ดีต่อใส่โมเมนตัมมาเพราะว่าผมไม่ต้องใช้ลอยก็ได้ครับจริงๆแล้ว Revelio. Multiple sets of footprints. ถ้าหากว่ากระแทกพื้นมันกระแทกเสร็จแล้วมันลอยอยู่แล้วผมก็ไม่ต้องใช้เปล่าวะ This is not good. They went this way. ทำไมผมเห็นน่ะอ๋อเห็นสิเราเห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. นั่นสิทำไมเห็น I witnessed death when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I อย่า felt เพิ่งไป I still do. I think those of us who have เวทมันเรียก witnessed death deserve some comfort. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie.ขอเช็คสกิลหน่อยคือผมก็พยายามจะเล่นในทางของผมให้มันออกมาโอเคนะแต่ว่าเอาจริงๆพวกเวทศาสตร์มืดนี่ดูเป็นเวทที่ดีมากนะครับ
อ๋อหมด Taking in children now, are we? Better not be expected to feed him. Now you're just getting on my nerves. Had enough yet. That's meant to be an attack of Incendio! Expulso! Incendio! ไม่ได้ว่ะผมต้องมีพังบาเลียอันหนึง Expulso! ไม่ได้อยู่ดี Incendio! ทำไมล่ะถ้าเป็นสีเหลืองผมต้องใช้อะไรสู้อ่ะไม่ได้เลยนะกี่แทงเลยเหรอนายพาเราเข้าด้านมืดอ่ะเมื่อกี้ผมคิดเหมือนกันว่าเวลาที่เราเจอกับคนที่ใช้ปืนจะยิงเราจริงๆอ่ะมันก็ไม่ผิดที่เราจะป้องกันตัวถูกปะปัญหาคือคนที่ควรจะถือปืนมันไม่ใช่เด็กนักเรียนมาเล่นเมอร์ลินหน่อยนะไม่ทำอะไรวะมีเสานั้นจะรู้ได้ไงว่ามันคืออะไรดึงไม่ออกล่ะทำรอยได้ก็เท่านั้นมันไม่ออกมาเข้าใจว่าในเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยมนต์ดำยังไม่มีโทษนะอะไรวะ ทำไงวะผมพยายามจะหมุนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ยอมขยับตามผมแบบเนี่ยมันไม่หมุนเห็นปะไม่หมุนนะมันไม่ยอมหมุนนะไม่ได้ครับ
Revelio. ทำเควสก่อนแล้วกันวะเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปไกลๆมันก็บอกเราออกนอกเควสอีก I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. เนี่ยพอมองแบบนี้ช่อง4ก็ว่างนะครับยังไงดีใส่ระเบิดมาก็ได้แต่ไม่น่าได้ใช้นะ You don't think he saw it happen, do you? Why else would he have run? Protector! Protector! อ๋อมันคือเตาก็ว่าหน้าตาไม่เหมือนบ้านเลย Having barriers for you. Aha! Back for more. Rampant. Mind you, back for more. You've made a grave mistake. They got to โมเมนตัมไม่เวิร์กว่ะมันแค่ใช้เราก็ลอยค้างไว้นะครับแต่ว่ามันไม่มีดาเมจผมใช้ไอ้กระแทกพื้นที่เล่นอยู่อะรู้สึกว่าเวิร์กกว่าอ๋อส่วนท่าสุดท้ายนี่คือคูลดาวน์สั้นนะกดบ่อยได้แหมนี่ก็เชียร์เขียวๆกันจังเลย Can someone... Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Alohomora. ไม่ขนาดนั้นหรอกแม่แต่ผมอาจจะเปลี่ยนใจทีหลังก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่อยากใช้นะ สถานการณ์มันแบบไม่ได้ถึงขั้นที่เราจะต้องฆ่าใครให้ตายหรือแม้ว่าถ้าไม่ตายมันจะแบบตัวแตกไปเลยก็ตามแต่ว่านั่นแหละ Now, let's get you home. We know a safe way back. Archie, you're here! Oh, you're safe.
friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that แหม monster บอก coming ว่า after สามี you. ตัวเองเป็นจอมเวทที่มีฝีมือนะครับ It may be too late for เพราะว่า that. I'm เดี๋ยว afraid ก็ให้เด็ก Harlow's already after us. เรียน Then ปี you แรกไป needn't จัดการ anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. จบไป1 เควสนะครับ ไอ้ชิ้นที่ได้ของสีทองมาแล้วนี่ก็ยังจะได้ทองซ้ำอีก Revelio. Alohomora. Revelio. ไว้ขายของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาเควสต่อไปทำกัน Not a day goes by. ยืนสูงมาก Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? มันก็สามารถแต่งเป็นแนวอื่นได้ครับ ผมแค่รู้สึกว่าชุดนี้มันสวยอยู่แล้วเฉยๆถูกแค่นี่คือสิ่งที่วนตุนไว้เยอะ I'll have no trouble selling this. Thank you. I hope to see you again sometime. ๆแฟชั่นใช่ไหมอีกนอกมันทำให้มองไม่เห็นเนาะนี่ก็เปลี่ยนแนวเลยนะ พอแบบเอาตัวนอกออกปุ๊บก็ ได้อารมณ์แบบตัวละครใส่สกินในเกมซิงเกิลเพลเยอร์ครับก็จะเพี้ยนเนี่ยพอปิดเสื้อนอกปุ๊บก็ดูแตกต่างเลย เพราะงั้นก็จะไปใส่ชุดนักเรียนดีแล้ว
ใช่ผมรอดูอยู่ผมว่าผมจะเปลี่ยนไปใส่ชุดอื่นบ้างถ้าหากว่าเนื้อเรื่องมันปิดเทอมไปคุยกับป๊อปปี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องไข่มังกรที่ค้างไว้Does it get any more cozy than Hogsmeade? ไหนๆก็มาแล้วแวะซะหน่อยนะครับร้านแฟชั่นมันมีเสื้อผ้ามาขายเพิ่มแหละCome in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. อ๋อชุดมันไม่ได้แค่เพิ่มครับชุดมันสลับขายไปเรื่อยๆแบบรันดอมขึ้นมานะ I'd say that looks as if it was made for you. I'd say that looks as if it was made for you. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Glad you came. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar. And Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return ไอ her. เวทอะโวคาโดครับถ้าหากว่ามันใช้ใส่บอสจะตายเลยไหม That's a good มันก็จะ idea. เป็นอารมณ์แบบ We need to see this เป็น rocket launcher อย่างนี้ป่ะ Into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not ใช่มันต้องแบบวันฮิตคิวนี่แล้วถ้าหากว่าแบบมันเป็นบอสแบบที่ปกติเรายิงที่หลอดยาวๆอะเรายิงโดนดาเมจอยู่แล้วครับมันจะตายเลยไหมคนอาจจะชอบก็แบบนั้นก็ได้นะมันดู OP แบบ OP มากๆไปเลยอะไรอย่างงี้ก็เป็นทางเลือกของคนชอบแนวนั้น I'll let you know when I have news of her location. ต้องเวล22งั้นเราก็ซื้อเมล็ดไปปลูกนะครับไม่อยากใช้เลยอ่ะสัตว์มืดรู้สึกเลว
รู้สึกเหมือนเราอยู่ในเกมที่แบบทุกคนใช้กระสุนยางแต่เราใช้กระสุนจริง มันดูไม่ถูกต้องครับ Greetings. Please take your time looking about. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. ใช่เราเป็นคนดีเราไม่เหมือนกริฟฟินดอร์หรอกนะ Let me guess. You're after something fresh. No one can say I don't keep a stacked shelf. มีคอมแบทแพนทั้ง3แบบนี่ก็ไปซื้อเผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยคิดถ้าหากว่าช่วงท้ายเกมมันเดือดมากๆแบบมีตัวไหนที่เราอยากจะยิงมันให้ตายจริงๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับตอนนี้มันไม่มีนะ Hogsmeade, here I come. Pardon me? Might I ask a favor of you? ไม่รู้จักกันไม่คุย Have a look around. I'll be with you in just a minute. Revelio. Well, what say we show you some of what's available? Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. ตัว Doors always open. You be sure to stop by soon. ซื้อของร้านเขาแล้วก็เอาของคืนด้วยนะครับ อ๋อใช้ระยะใกล้ไม่โดนดาเมจนะยังไงเราก็ปลอดภัยนะเดี๋ยวเวทบอกว่าไปกรีนเฮาส์เนาะพักแล้วผมมาเพราะผมอยากเล่นครับเพราะงั้นก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะผมปลูกที่นี่ไม่ได้ครับต้องไปปลูกที่ไหนอ่ะสุดท้ายก็กลับไปห้องต้องประสงค์เหมือนเดิมแต่ว่าผมไม่มีตังค์จะซื้อนั่นแหละที่เขาเรียกอะไรอะสเตชันทำนู่นทำนี่ครับไปเที่ยวหน่อยนะI know what that means. Sendo!
โอ้มีเงินโดเนทด้วยได้อำนาจเงินเหรอเราอ่ะ Revelio. สำหรับการโดเนทนะครับไม่ทำเลยวะ Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. Confringo. โอเคต้องใช้ติดๆกันอีกแล้วเน้นเดินไวอีกแล้วโอ้มันอยู่นู่นจบกันได้อยู่ Settled. โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วครับผมคิดว่าเราลองใช้กับสัตว์ได้นะ อ้าวอีกอันแต่อันนี้มันเบาอะนะมันเป็น damage overtime นะนั่นมันคนไม่เอาเราไม่อยากใช้กับคนจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะเพราะงั้นก็เดี๋ยวหาอย่างอื่นใช้ We repay blood with blood. Incendio. Now done. Where's that goblin? อันนี้แหละใช้ดึงก็ได้You've heard it. Shall we finish? The lamb returns to the wolf. No! ชุด DLC หมายถึงของ Deluxe Edition ใช่ไหมหรือว่าเล่นๆไปน่าจะได้เองครับผมก็จำไม่ได้ว่าได้ช่วงไหนหรือได้หรือยังไม่ได้เช็คเลยครับสำหรับผมคือมันไม่สวยนะผมก็เลยไม่ได้ดูไว้ Revelio. ของอยู่ข้างในเนี่ย Revelio. โ
แต่ไอความสร้างเวทธรรมดามาแล้วไม่เท่เท่าศาสตร์มืดนี่ก็นะน่าตีมือเหมือนกันแหละ Who lived here? Thought we'd forget about that goblin dump you stole. You're the little sod that saved the Grenwells. You're that immigrant thief. Some of those wizards were friends of mine.อ๋อโอ้เพิ่งจะเข้าใจก็เมื่อกี้เกราะเป็นสีไหนให้ใช้เวทสีนั้นนะครับ easy ทำไมเพิ่งรู้ Rebellion. งั้นการมีเวทติดมือไว้หลายๆสีก็ดีแล้ว อันนี้ก็ได้มันก็มีแค่3สีแล้วเนาะเพราะว่าสีน้ำเงินกับสีเขียวพวกนี้มันไม่ใช่นะแคปไปมันสอนแหละแต่ผมอ่านข้ามๆนะตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบอ๋อสีแดงแพ้ไฟอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้เป็นฟ้าวะสีม่วงไม่มีมั้งเกาะเขียวไม่เห็นนะเห็นแค่แดงเหลืองม่วงนะครับแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่รู้วิธีการทำลายเกราะก็โยนของใส่ก็เกราะแตกหมดเนี่ยถ้าหากว่ามันมีเกราะเขียวจริงก็หาของโยนใส่หน้ามันได้ These rocks have seen better days.โอ้เก่งสุดไปซะแล้วนี่เอ็กโพชั่น
from me. Rolling away. You'll need to be quicker than that. Rookwood, don't go down easy. Expulso. I bet coloured mist. Incendio. Expulso. You die. Expulso. จ้าทุกคนแพ้กายภาพ And no one to share in my victory. อาชีพจอมเวทไล่ตบชาวบ้านหาเงิน Revelio. คิดว่าน่าจะมีเงินพอใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้นแล้วก็พอละไอ้นี่คืออะไรเนี่ย This place has seen better days. เฮ้ย ประตูวาร์ปIf only Professor Fig could have seen that. Revelio. เอ้าที่เดียวกันเหรอ Confringo. จริงเพื่อนมันบอกให้ผมใช้ไอ้นี่เนาะมันก็สักหน่อยนะกดผิดโอเค ผ่านไปหนึ่ง Abandon them. ตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ที่เก็บไปนี่มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่วิ่งทำไอ้ Ancient Magic อยู่มีดูดาวว่ะดูดาวก็ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับสักหน่อยมา He's นานๆที likely studied here. โ
แล้วไงวะ When the clouds are dark is always the best time to strike. It's as if nature herself lets them You hurt many of my friends, and now you pay. โหโดนไปด้วยเวรกรรม สุดท้ายรู้สึกว่าใช้ไฟน่าจะดีกว่านะกับการโจมตีปกติมันต้องใช้ทำเควสน่ะว่าจะเข้าไปนี่ไงเข้าไปสเตลคิวเข้าไปถึงปุ๊บมันโดนมาพอดีโดนกับเขานี่แหละIs simply too many. Revelio. นี่ผมไม่อยู่ไหนวะเนี่ยไม่น่าถึงขั้นล่องหนผ่านได้ครับน่าจะคล้ายๆกันกับเวลาเจอคนนี่แหละก็คือถ้าเข้าระยะมองเห็นมันก็ตีอ่ะคือถึงจะล่องหนแต่ถ้าหากว่าเขามองมาก็ยังเจออยู่ดีนะแค่
ต้องบอกว่าเวทมนต์ล่องหนมันคือการย่องครับมันแค่ย่องอะ A castle. ใช่ครับมันสเตลได้แต่ว่ามันพอเราบอกว่าเราล่องหนเราจะคิดว่ามันมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วถ้ามันมองมาก็เห็นครับก็เลยมีผลแค่เท่าย่องนั่นแหละก็คือมองเห็นยากขึ้นแต่ว่าเห็นก็คือเห็นอะ Confringo. Revelio. Shame I didn't have an audience for that one. ไอ้การที่ผมทำเควสอันนี้นี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะช่วยเพิ่มหลอดถ้าไม่ตายให้ผมมาเนี่ยไม่รู้ทำเพื่ออะไรมีเมอร์ลินนะครับใช่มันเป็นล่องหนเจ Yes, but someone's going to regret. Oh, the anticipate. Your poaching days are over. แล้วชายคนนั้นก็กลายเป็นไก่ไปตลอดชีวิตแย่กว่ามนต์ดำด้วยนี่แหละทำไมกดไม่ได้ไม่มีให้กดหรือว่าใบมันหมดได้แล้วผมไม่รู้ผมโปรยไปเยอะเลยใช่ไอ้เวทโบราณของมันนี่อย่างดาร์กเลยนะมันเอาความเป็นแฟนตาซีสดใสมาหลอกเราจริงๆมันดาร์กมากเลยนะครับ Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Revelio. You're back. Nice to see you again. Thanks for stopping by. Hope to see. เขาอาจจะมีครอบครัวก็ได้นะคนที่กลายเป็นไก่เมื่อกี้What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again.
ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือผมจะต้องปลูกต้นไม้แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้กระถางต้นไม้สำหรับปลูกไอ้ฝักวีดเนี่ยมันควรจะต้องชื่ออะไรนะเพราะว่าอันที่มีอยู่ปลูกไม่ได้ Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours.เป็นโต๊ะโพชั่นนะครับอันนี้ใช้ทำปุ๋ยอันนี้แหละ all sort นะครับ all sort of useful magical plants ควรจะเป็นอันนี้ถ้าไม่ใช่จะกลับมาตบลุง Let me know if there's anything else I can do to help. อย่าคิดให้ปวดหัวเลยยากจัง ทำไมถึงมีแต่ small pot อ๋อ นี่ไงอันใหญ่ ยากนักวางกลางห้องนี่แหละยังไง15 นาที Spare a moment. Deke has an idea to share with you.แวะคุยนะ Hello, Deke. ลืมเอาแว่นออก You wanted to talk to me? Indeed. Deke thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. That sounds a very good idea. สามารถเพาะพันธุ์สัตว์วิเศษได้นะครับ Go hand in hand. Young beasts are particularly ใส่แว่นมังกรอยู่ poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones. เราใส่นี่มาแล้วนะ ได้มาแล้วนะแฟชั่น First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deke suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures, but their relationship with death gives ยาก them มาก a เลย bad คำว่าแฟชั่น reputation. They're prized by ใช่ poachers for แฟ their ชั่นจะ tail ขยี้ hairs. มาแล้ว I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deke has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deke.
นะสามารถเล่นได้มากมายตัวอักษรมันเยอะครับคำว่าแฟชั่นมันยาว ออกมาเหลืออยู่นิดเดียวเดี๋ยวเริ่มจากเอาแว่นออกก่อนของ DLC เนี่ยมันคือหมวกนี้นี่ใช่ไหม Dark Art เนี่ยได้มาแต่แรกเลยแต่คนที่ถามน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับจำได้ว่าเล่นมาแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะไอชุดเนี้ยไอชุดที่ขยับได้เนี่ยนานอะงั้นเราจะเดินเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่มีพัซเซิลของเมอร์ลินเต็มไปหมดแถวนี้เราจะเริ่มจากการเดินเปิดทีละที่เดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้เรากดโปรยไม่ได้นี่เหมือนใบไม้จะหมดเนี่ยมันเป็น requirement นะครับ Mellow Sweet Leaf ไม่มีทำไม่ได้เปิดจุดวาร์ปเล่น Easy Fashion I'm most pleased to be included. มันต้องอ้อมเหรอวะอ้อมก็ได้มันชื่ออะไรครับนอนก่อนเลยไว้เจอกันครับไม่มีจะโปรยเลยนะเอ้าได้แล้วนี่โอเคให้ทำลายเนี่ย3ปะหรือ4มีเหรออีกแล้ววะมาเวทใช้กำลัง easy แต่มันก็ไม่บอกนะว่าเควสจะให้ประโยชน์เราเมื่อไหร่นะ
The beasts are safer now. พอเข้าใจการทำลายบาเรียแล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยอันนี้คือรอเวลาครับ10 นาทีมันปลูกผักอยู่เดี๋ยวพอผักโตก็เก็บแล้วก็ได้เควสนะครบยังอ่ะ10 นาทีวิ่งไปที่สุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวก็กลับไปเช็คต้นไม้เครื่องหมายผีเสื้อนี่คือมันจะพาไปหาของถูกปะไม่เข้าใจเหมือนกันจริงๆถ้าหากว่าเราพูดถึงเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบยิ่งใหม่ยิ่งดีแต่ว่าพอเป็นเรื่องเวทมนต์ปุ๊บต้องยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับมันก็จะอ่อนลงเรื่อยๆปะครับไว้เจอกันครับเดี๋ยวรูปปั้นเอาไว้ตั้งเล่นอุตส่าห์เดินตามมาอยากได้แฟชั่นเยอะHow nice this is all about having a keen eye. Unicorn blood will keep you alive. เราไม่ควรจะอยู่ๆเข้าบ้านกันเนาะมีคนมองนะครับไปกลับฮอกวอตส์ดีกว่าเสร็จยังอีก6 นาทีเดี๋ยวมาใหม่ไปตั้งนานเพิ่งจะครึ่งเดียวเฮ้ยเควสต่อไปมาแล้วแฮะงั้นก็ไปเควสหลักก่อนเลยครับไม่ต้องเสียเวลารอWhat are you up to now? พวกของขลังมันเป็นเรื่องความเชื่อครับของหายากราคาแพงอันนั้นเข้าใจแต่ว่าของยิ่งเก่ายิ่งดีเนี่ยไม่น่านะยิ่งเป็นของที่มีฟังก์ชันด้วยยิ่งไม่น่านะ
ในบ้านวะเฮ้ยบอลลูน This is utter nonsense. I've never heard such rubbish in all my life. I think I get more sense out of both cards now. อ๋อทำไมเจอแค่2วะอ๋ออยู่นู่นโอเค หมายความมันเสกได้แหมคือพอมันอ้างอิงว่าแบบนี่คือเวทมนต์นะมันก็ไม่ค่อยสนใจว่าเหตุผลของมันคืออะไรมันสามารถทำงานได้เพราะอะไรพลังงานมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. อย่างเช่นถ้าหากเราบอกว่าของขลังใช่ไหมของขลังเนี่ยพลังมันสามารถปกป้องเราได้ยังไงมันมีพลังอยู่ข้างในหรือว่ายังไงมันมีพลังขนาดสามารถปกป้องเราให้ฟันแทงไม่เข้าได้งั้นมันปกป้องตัวเองได้ไหมเราสามารถเอาค้อนโง่ๆทุบมันให้พังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการพิสูจน์เกิดขึ้นใช่ไหมอันนั้นคือในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยชอบเนื้อเรื่องไปทางไซไฟมากกว่าพอเป็นเวทมนต์แล้วมันแบบมันจะมีคำถามเต็มไปหมดแล้วก็คนเขียนไม่ได้สนใจจะตอบเรื่องพวกนี้ครับ And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผมจะคุยกับคนมีความเชื่อแล้วแบบจะสวนทางกันเพราะว่า There they are, up ahead. ผมต้องการหลักฐานเหมือนตอนร้านพี่หมีอ่ะที่คนบอกมีจริงพี่นะเคยทำงานที่นั่นผมจะถามว่าแบบหลักฐานอยู่ไหนครับ Kill anyone who tries. How nice. You won't stop me. Someone there. อ้าวนี่สู้กันตั้งนานยังมีคนไม่รู้ว่าเขาสู้กันแล้ว All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. ผมไม่คิดเรื่องผลกรรมด้วยซ้ำ คือถ้าหากว่าเรื่องของเวรกรรมมีจริงคือคนไอ้ความคิดที่ว่าคนดีทำดีจะได้ดีคนเลวทำเลวจะได้เลวกฎแห่งกรรมมีจริงสวรรค์จะลงทันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรื่องแบบนี้มีจริงทำไมเราเห็นคนเลวได้ดีอะครับ This is going well. มันมีคำถามเต็มไปหมดเลยอะกับเรื่องกับอย่างที่บอกมันคือเรื่องความเชื่อเนาะ Once again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. Perhaps we can find an alternate route up ahead. ยังแต่เวลาที่ผมพูดถึงเรื่องพวกเนี้ยเรื่องที่แบบเกี่ยวมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวผมอะเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาเชื่อเป็นจริงแต่ผมเชื่อว่าความเชื่อเขาอะเป็นของจริงเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยแตะต้อง
แต่ถามว่าเชื่อไหมก็เขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ผมคือมันไม่มีอะไรให้เชื่อนะแต่ได้ผมไม่แย่ขนาดนั้นแหมผมอาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ชีวิตผมไม่ได้ลำบากนะถึงผมจะชอบบ่นว่ากินมาม่าแต่จริงๆชีวิตผมไม่แย่ขนาดนั้นนะครับใช่ครับคือจะเชื่อก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเวลาที่มีคนพยายามบอกว่าเฮ้ยนายต้องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะผมก็จะแบบเราต้องการอะไรที่มันจับต้องได้แต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาตลอดตั้งแต่ตอนที่เป็นนักเรียนว่าคือตอนผมเรียนศาสนาคริสต์เนาะก็จะเจอเรื่องนี้ตลอดนะเพราะว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องของความเชื่อผมเคยถามคือผมจะได้เรียนกับพ่ออธิการผมถึงมักจะบอกว่าผมจะสนิทกับพ่ออธิการพ่อผู้จัดการที่แบบใหญ่สุดในโรงเรียนเพราะว่าเราเรียนแค่ชิดกันแล้วเรามีคำถามเยอะก็เลยจะได้คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงอารมณ์ผมกับพี่แซคคุยเรื่องโฮมสวิตโฮมอารมณ์อย่างนั้นนะครับเราจะได้คุยกันตลอดมันก็จะมีคำถามมาตลอดว่าแบบทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งสิ่งที่ชัดเจนก็คือที่มันถูกเรียกว่าความเชื่อเพราะมันไม่ใช่ความรู้ครับมันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยคุณจะต้องเชื่อโดยที่ไม่เห็นอะไรเลยนั่นถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความเชื่อได้ผมก็เลยเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเพราะผมต้องการหลักฐานไงFor better or for worse, we're in. One less human to worry about. This one looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. นึกถึงอารมณ์แบบเวลาที่ผมเรียนว่าแบบพระเจ้าทรงรักมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยพระเจ้าสร้างฮิตเลอร์นะเพราะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งถูกไหมพระเจ้าสร้างฮิตเลอร์สร้างโควิดสร้างลุงที่เคารพ แล้วบอกว่าพระเจ้ารักทุกคนแต่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะถ้ากฎแห่งกรรมมีจริงแล้วทำไมเราถึงต้องมีกฎหมายครับเราปล่อยให้สวรรค์จัดการเขาไม่ได้เหรอหรือยังไงเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็ต้องรับโทษตามกฎธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไงToo many. They definitely think there's something here they want. Okay, you know. It's no wonder spiders give people มันไม่มีอันนั้นน่ะคือประเด็นคือไม่มีคนเลวที่ได้ดีตลอดแต่ก็ไม่มีคนดีที่เจอแต่เรื่องเลวๆมันแปลว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำเลวมันจะค้ากันไปถูกไหมล่ะเพราะงั้นกฎแห่งกรรมมันไม่มีจริงเว้ยมันเป็นการแรนดอมล้วนเลยครับมันอาจจะเป็นเรื่องของผลของเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันคือผลของการกระทำแต่มันไม่ใช่ว่าดีแล้วจะดีหรือเลวแล้วจะเลวครับมันถึงต้องมีกฎหมายถูกปะ Smashing. Should have thought to conjure stairs. ใช่ไอ้ความคิดที่ว่าแบบทำดีได้ดีมันคือเรื่องปลอบใจเลยอะที่แบบเราอยากให้นายทำดีนะแต่นายจะไม่ได้เลยหรอกเราแค่อยากให้นายทำดีเนี่ย
ใช่มันคือ consequence ครับ That bridge has seen better days. โอเคที่มุมนี้แหละได้เกมนี้ซื้อราคาเต็มได้เลยครับคุ้มมากแต่ถ้าหากว่าใครจะรอรถก็รอรถครับรอรถก็จะคุ้มกว่าจริงๆอ่ะคือผมมาถูกคือคุณแม่ผมเขาโตมาในอารามแม่ชีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความใกล้ชิดกับศาสนาค่อนข้างเยอะแต่ผมถูกสอนมาว่าเหตุผลที่ผมต้องทำดีเพราะว่ามันดีแค่นั้นมันไม่มีการแบบว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าถ้าเราทำเลวเราจะไปตกนรกอะไรอย่างนี้เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นเราแค่ทำสิ่งที่ควรทำก็เพราะเราทำดีก็เพราะว่ามันดีแค่นั้นครับไม่มีการแบบว่าคือผมไม่เชื่อว่าเราจะได้ดีจากการทำดีหรือว่าเราจะได้เลวจากการทำเลวแค่คุณไม่ควรทำเลวก็เพราะว่ามันเลวครับมันไม่ควรทำนะก็แค่นั้นนะครับไม่ได้ต้องการเหตุผลเยอะแยะก็แค่ทำดีว่ามันควรทำครับไม่เห็นจะต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นควรทำก็ทำไงไม่ควรทำก็ไม่ทำไงก็แค่นั้นครับเฮ้ยบอดี้บล็อกไอ้เพื่อนเลวบอดี้บล็อกแหมกฎแห่งกรรมไม่มีจริงมันเป็นคำปลอบใจครับอย่างที่บอกเกมนี้ซิงเกิลเพลเยอร์อย่างเดียวครับไม่มีมัลติไม่มีโคออปสมกับเป็นซิลิทลินอย่าบอกนะว่าจริงๆเราใช้ลูมอสเดินเข้ามาได้เนี่ยโถชีวิตผมจำไม่ได้มันไม่ใช่แฟนแฮร์รี่มันคือต้นเดียวกันเหรอไอ้ที่ทำไมวันนี้ต้องลูมอสให้หลอดมันร่วงลงมาใช่ไหม Why am I not surprised? Enjoy suffering, do you? ว่าเขาไม่ทัน You don't think you can defeat me, do you? Let's get this over with.
ท่านี้ไม่เท่เลยไอ้ดึงมาเหยียบแต่ก็ตัวใหญ่ไม่ได้นะachievement นั่นเลยวะ Don't know why Gryffindors get credit for bravery. We Slytherins are teeming with it. We're much more fun to fight with. มีการพูดถึงฝ่ายกริฟฟินดอร์นะครับว่าสลิธีรินจะไม่ยอมแพ้นะผมขอเลยเหรอผมเป็นคนที่ไม่สวดขอนะครับหรือว่าพูดถึงการขอแบบอื่น Peace. Confringo. Here. Wingardium Leviosa. ผมขออะไรเหรอครับผมที่จริงแย่ไปคือกำลังคิดเดี๋ยวว่าผมทำอะไรลงไปวะแต่คิดไม่ออกผมขออะไรเอาไว้นะถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชันธรรมดาจะเปิดวันที่11ครับแต่ไม่มั่นใจว่ากี่โมงอ๋ออยู่นู่นRevelio. Always seem to be in the way. Confringo. Wasn't expecting that. Hey. What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. อันนี้ต้องใช้ Lumos. ปกติมันต้องเดินเข้าไปได้เลยปะต่อเขาให้คุยกับเซบาสเตียนนะนอกไปไหนแล้ววะ If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. ไม่มี fall damage ครับก็คงกลัวว่าแบบเราเดินไปแล้วก็หล่นแหละ Why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. ใช่เราเข้าเลเวลครอไม่ได้เพราะว่าเราสอบตกเรื่องข้อมูลแฮร์รี่นะ Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. ทำไมตอนแรกถึงบอกว่าอย่าเอาแต่ขอแต่ตอนนี้บอกว่าให้ผมลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูบ้างตกลงผมขอหรือไม่ได้ขอครับหรือว่าจริงๆแล้วแค่เชื่อว่าผมขอ
เหมือนกับที่เชื่อว่าผมไม่มีเงินจะกินอย่างเงี้ย And now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. แต่ว่าผมโตมาแบบบ้านผมไม่มีวันเทศกาลหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะเราไม่มีเรียกอะไรดีเทศกาลไม่ก็คงได้มั้งเราไม่สนใจเทศกาลของชาติไหนเลยไม่ว่าจะเป็นไทยจีนหรือว่าของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยบ้านผมไม่มีนะครับแม้แต่วันเกิดก็ไม่มีนะ A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. ในเรื่องหลักถ้าเป็นในหนังผมไม่เห็นเลยเวทโบราณ Have you forgotten, แต่ไม่รู้ในหนังสือมีไหมนะ Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I needed to ใช่ tell you what I've learned. ก็เป็นบ้านที่ไม่มีเทศกาล Salazar's ครับ was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. ความรู้ก็ควรมีไว้แหละส่วนใช้ไม่ใช้เป็นอีกเรื่อง It นะ was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, แต่บาสตินมันไม่ยอมบอกเพื่อนแล้วนะกลัวจะมีปัญหาก่อนที่จะแบบก่อนจะจบเรื่อง Sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. น่า Ominous. มาทัน We ที were just about to get some air. Care to join? อ๋อใช่เวทที่แม่แฮร์รี่ใช้ไงเป็นเวทโบราณอันนั้นใช่ครับ อันนั้นน่ะชัด anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. หมายถึงยังไงอะให้ผมเป็นฝ่ายให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอมันฟังดูแปลกๆไม่รู้ว่าผมอ่านแล้วผมเข้าใจผิดไหมนะหมายถึงว่าผมให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเราเพราะเราเหนื่อยแต่ผมก็ไม่ได้เหนื่อยนะ I knew his parents died, but I never heard what happened. แต่ว่าความเชื่อมันมีไว้ยึดเหนี่ยวเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจในวันที่อ่อนแออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหานะถ้าหากว่าใครจะรู้สึกดีขึ้นถ้าหากว่าแบบทำสิ่งที่ทำอยู่กราบไหว้อะไรแล้วก็จะเหมือนกับการดูดวงแล้วก็
A defect with เว the ลา light ที่ in the หมอ cell ดู caused บอก the เราว่า room ชีวิตเราจะดี filled ขึ้น with นะ แล้วพอเราเชื่อมันก็ Sebastian and Anne มัน were ก็ hopeless. เราก็จะรู้สึก They had no magic yet. เป็น positive ขึ้นในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยคล้ายๆกับการใช้ยาปลอม Can't understand Sebastian's ที่หมอแบบ recklessness. I've practically ไม่ให้ lost ยาและ him. ให้วิตามินแทน แต่ว่าคนไข้ Sebastian คนไข้เชื่อว่าจะรู้สึกดีว่าเราจะอาการดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย anything to do with that spell book. Those references in the book seem promising. ขอบคุณ Everything to โค do with ชิครับ Salazar's สำหรับการสมัคร secret เมมเบอร์ตอน seems 14 ด้วยนะครับ promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. เวสหลักน่าจะจบนะครับ แต่ว่ามีความสัมพันธ์เพิ่มมา2 อัน แต่เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ทิ้งเอาไว้ ผมไม่ได้ขอพรอยู่แล้วอะคือคนที่ไม่มีความเชื่อต่อเทพใดๆเขาก็จะไม่สามารถขอพรต่อใครๆได้เพราะเขาไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะงั้นผมก็เลยไม่ได้ขออยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกถ้าหากว่าจะคุยเรื่องที่ไม่ใช่เกมคือผมแค่คุยแล้วผมสงสัยว่าอะไรที่ทำให้คิดว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยมันเกิดจากการขอพรหรือว่าเชื่อว่าผมขอพรอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้สิผมเป็นคนไม่เขาเรียกอะไรไม่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะผมรู้สึกว่าเราต้องทำครับในเมื่อเราต้องทำอยู่แล้วงั้นมันก็เป็นฝีมือเรา100%ผมรู้สึกอย่างนั้นนะเยี่ยมผ่านเควสนะได้เวลาที่เราจะไปเอาคือใจนี้ก็รู้สึกว่าเควสน่าจะเพิ่งครึ่งเดียวแต่ว่าคาถามันครบแล้วว่ะหรือว่าจริงๆนี่มันท้ายเกมแล้วเพราะว่าคาถามันจะครบแล้วครับอันนี้เรากำลังจะไปเอาคาถาสุดท้ายตามไม่ใช่ตามในเรื่องด้วยแต่เป็นคาถาจะครบแล้วอะเราก็คาถามืดก็เหลือแค่เล่นเนื้อเรื่องของไอ้เซบาสเตียนน่าจะไม่นานก็น่าจะครบแล้วผมมีความรู้ด้านศาสนาอยู่บ้างแต่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์แต่การที่ผมมีความรู้ด้านศาสนาไม่ได้แปลผมจะเชื่อนะเป็นคนละเรื่องกันครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตอนที่ผมได้คุยเรื่องนี้กับหลวงพ่อเนาะใช้คำว่าหลวงพ่อดูเป็นพุทธมากๆกับบาทหลวงนะครับมันก็ไปจบที่ว่าความเชื่อกับความรู้มันไม่เหมือนกันจริงๆมันต่างกันมาก
ปกติเราเรียกคุณพ่อครับแต่ว่ามันก็จะทำให้สับสนใช่ไหมล่ะว่าเป็นพ่อจริงๆหรือว่าเป็นบัตรหลวงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าบัตรหลวงจะเข้าใจตรงกว่านะใช่ father ศึกษาสนุกได้ครับก็แหมพูดแบบนี้ก็จะฟังดูลบหลู่แต่ว่าผมก็จะให้น้ำหนักกับการศึกษาสนุกในระดับเดียวกันกับที่ผมศึกษารอของเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบคือผมไม่มีทางเอาตัวละครในเกมมาบูชาในบ้านเนี่ยเพราะงั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่ในแนวเดียวกันคือถ้าผมไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตอนนี้เขาอยู่กับเราจริงๆตรงนี้เราสามารถคุยกับเขาผ่านรูปปั้นนี้ได้ผมก็มันก็คือรูปปั้นนะครับ Pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the เหมือนก่อนหน้านี้มีใครสักคนผมไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวเนาะแต่ว่าเห็นเขาแชร์ใน Facebook เพราะเอาพลาสติกรีไซเคิลที่หลายคนมันคือขวดน้ำแบบขวดน้ำที่แบบกินหมดแล้วเลยเอามาอัดใหม่เป็นพระเครื่องแล้วถามว่ามันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือยัง You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. ใช่คนนี้แต่งตัวดีสุด Wonderfully done. If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here in the greenhouse. Just mind the plants, please. มันจะอารมณ์คล้ายๆกันกับไอ้กระดานผีของฝรั่งไอ้วิจิบอร์ดคือพอเราบอกว่ามันเป็นสื่อกลางสำหรับวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกถึงความขลังความเฮี้ยนของมันใช่ไหมแต่ว่ามันออกมาจากโรงงานผลิตของเล่นนะครับ Revelio. Now, where was I? Oh, yes. The greenhouse won't keep itself in order without a nudge from me. ใช่เราสามารถศึกษาเรื่องพวกนี้ได้ครับเป็นความรู้โดยเฉพาะในสายงานแบบผมมันต้องศึกษาเอาไว้บ้างเพราะว่ามันจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นผมมีความได้เปรียบเรื่องความรู้ทางศาสนาถึงสามารถทำบางคลิปที่เป็นแนวคิดของคริสได้นะเราก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มีความรู้ในเรื่องของศาสนาความเชื่ออื่นๆก็จะได้เปรียบในการทำอื่นๆอย่างเช่น God of War หรืออะไรอย่างเงี้ยไม้กวาดต้องซื้อก่อนพอซื้อแล้วกดแท็บค้างครับแล้วก็จะมีมันจะขึ้น1 2 3แหละมุมด้านขวาแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นผมขาดสัตว์ขี่ตัวหนึ่งงั้นก็อีกสักพักหนึ่งผมไม่ได้บังคับให้คนไม่เชื่อผมบอกว่าผมคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงในมุมมองของผมนะแต่ว่าความเชื่อเป็นของจริงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ว่าคนที่เชื่อไงเพียงแต่ว่าอยากเชื่อก็เชื่อไปแต่ผมจะไม่ได้เชื่อด้วยเท่านั้นเองคล้ายๆกับเรื่องที่คุยในไลฟ์ก่อนหน้านี้คือคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียครับJust the person I need. ถ้าหากว่าโลกหลังความตายมีจริงๆแล้วคนเลวจะต้องตกนรกทรมานมากๆงั้นก็ไม่ต้องใช้กฎหมายก็ได้เนี่ยแต่การที่ทุกประเทศมีกฎหมายก็แปลว่าจริงๆแล้วในใจของคนส่วนใหญ่หรืออย่างน้อยคนที่ปกครองประเทศเขาก็คิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าระบบกฎแห่งกรรมมันใช้ไม่ได้นะโอเคในเวทครบนะต่อไปเราจะกลับไปที่ไข่มังกรก่อนน่าสนใจกว่า
ผมว่าเรื่องแบบนี้ก็พอจะคุยกันได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแบบคือผมไม่ค่อยมีเรื่องที่ผมไม่อยากไม่ใช่คำว่าไม่ใช่ไม่อยากไม่ค่อยมีเรื่องที่พยายามจะไม่แตะต้องนะครับเพราะงั้นถ้าอยากคุยก็สามารถคุยได้เพียงแต่มันค่อนข้างยากที่จะบอกให้ผมเปลี่ยนความคิดโดยที่ไม่มีหลักฐานมาวางตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของความเชื่อในเรื่องของจะบอกไสยศาสตร์ก็ไม่ใช่ในเรื่องของศาสนาแล้วกันมันคือรวมๆว่าความเชื่อครับมันยากที่จะให้ผมเปลี่ยนมาเชื่อสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือว่าไม่สามารถจับต้องได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเป็นแนวนั้นแค่นั้นนะครับอย่างคนใกล้ตัวผมอาจจะไม่ได้ถึงกับใกล้ตัวมากแต่คนใกล้ตัวผมที่มีความเชื่อมากๆกับเรื่องแนวนี้ก็มีเจนัทนะครับผมเห็นเจนัทก็จะแชร์ตลอดว่าแบบวันนี้ไปบูชานั่นนี่นู่นนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้มีปัญหานะก็อยู่ของเขาไป เขาก็ทำของเขาไปแต่เจนัทก็ไม่เคยชวนผมไปบูชาอะไรด้วยเพราะว่าเจนัทก็รู้เหมือนกันว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อกับเรื่องพวกนี้เลยก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ได้มีปัญหาเวลาพูดคุยก็พูดคุยปกติอย่างที่เห็นว่าเจนัทก็ทักมาบางทีผมเห็นเจนัทเขาอาจจะมีเฟลหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ทักไปถามว่าแบบเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้ปกติครับเราไม่ควรวิ่งไหมมัน500โอ้ยพูดเรื่องศาสนาขาวสะอาดไหมดูยกมือดิของคริสอะคริสนี่คือศาสนาที่จำนวนประชากรเยอะที่สุดในโลกนะครับดูยกมือเขาดิสุดไปเลยไหมล่ะ Does it get any more cozy than Hogsmeade? ใช่ช่วงครูเสดที่แบบในไอช่วงยุคมืดคือแบบศาสนาคริสต์อิงการเมืองหนักมากๆแล้วก็เข้ามาแทรกแซงระบบปกครองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเละยับนั่นคือศาสนาที่อ้างว่าตัวเองคือฝ่ายดีด้วยนะเห็นแล้วแบบแต่ละเรื่อง I didn't keep you waiting, did I? Not at all. ใช่ผมถึงได้อินกับมุมของเจไดที่แบบว่ามันเข้ามาทำการเมืองเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราเรียนศาสนามันก็มีเรื่องนี้เข้ามาบ้างนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าเพราะว่าคำสอนวิชาศาสนาเขาจะสอนในเรื่องของแนวความเชื่อมากกว่าแนวประวัติศาสตร์ว่าแบบต้องบอกว่าจะหนักไปทางประวัติพระเยซูมากกว่าประวัติพระศาสนาจักรแต่ก็จะมีได้แซมเข้ามาบ้างครับWell done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's alright. ใช่นี่มัสคอตแต่มันไม่มีตาแดง If she had a collar on, and she's likely frantic about her egg. Here we are.I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped. ถ้าหากบอกว่านรกมีจริงเพราะมีพยานงั้นร้านพี่หมีก็มีจริงครับพยานเทียบเลยในช่องมา Dragons are hard enough to wrangle. มีพยานนะแต่ไม่มีหลักฐานเนี่ยมีแค่พยาน You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg.You're making this sound simple. เอาไข่ไปคืนมังกรในที่สุด Dragon after all.
Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just แล้ว as ร้านหมี bad as คน the ที่ poachers. มาบอกว่ามีจริงไม่ใช่สิต้องบอกว่าคนที่เชื่อว่ามีจริงไม่ได้มีแค่เด็กด้วยนะ Let's find our dragon and return เป็น her เรื่องน่าตกใจนะ Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. เป็นเมฆไม่ต้องเครียดแหมมันคุยได้ครับ อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่คุยกันยังไงก็ไม่น่าจะจบง่ายๆแต่ว่าคุยได้ครับถ้าอยากคุยก็คุยได้เพียงแต่ There she is, above us. จะเปลี่ยนความเชื่อคงยากทั้งสองฝ่ายเท่านั้นเอง Oh, good. It looks as if she เพราะงั้น wasn't ก็ทำได้อย่างมากที่สุดก็คือเราก็ยอมรับว่าเขาเชื่อแล้วก็หวังว่าเขาจะยอมรับว่าเราไม่ต้องเชื่อเหมือนเขาก็ได้แค่นั้นก็พอแล้ว Poor thing must be worried sick. What ผมคิดว่าเล่นมาค่อนข้างไกลนะแต่เป็นเกมที่บอกยากว่าเป็นเกมที่บอกว่ายากก็เล่นถึงไหนแล้วทำให้ศัตรูลอย5 วิไม่ถึงหรอกไม่ได้เอาโมเมนตัมมา I wonder how many they brought to capture. At least 10 usually. Prepare her. Fantastic. There she is again. She's breathtaking. From a distance. ไม่ถึงหรอกโลกแบนมันมีคิดถึงภาพมีมขึ้นมามันมีคนเอาภาพโลกแบนนะครับมาแล้วก็อุกกาบาตตกใส่โลกช่วงไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์กระเด็นขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นไม้กระดอนนะครับเพราะมันแบนไงโคตรเท่แต่จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปผมก็อาจจะเชื่อว่าโลกแบนก็ได้นะในวันที่ยังพิสูจน์ว่าโลกกลมไม่ได้อะเพราะมันฟังดู make sense ในวันนั้นไงถูกปะ How lucky for us. แต่ผมก็คงไม่ถึงขั้นฆ่าใครตายเพราะเขาบอกว่าโลกไม่แบนหรอกมั้ง ฟังดูแปลกประหลาดอันนั้นก็แปลกเหมือนกันครับ Watch your step. Pity. She must have been starved to pick off a graphorn. Or just raring for a... Wait, what was that? 4-5 วิทำได้นะเกมนี้แต่ถ้าหากว่ายิงไปด้วยอ่ะอาจจะถึงก็ได้แต่มันจะตายก่อนก็คงไม่นับอยู่ดีใช่ร้านพี่หมีเห็นว่าได้คนที่เคยเล่นเป็นแจ็คกี้ในซูเปอร์ดูมาเล่นใช่ไหมเป็นตัวหลักเจ๋งจังให้เข้าไปใกล้ๆเหรอไม่น่ายากนะใกล้พอยังเอาใกล้แค่ไหน Watch out! It's her domain. She'll make. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making Not it a warm easy. welcome. It's a little too warm if you ask me. I don't suppose she'd listen to reason. I'd normally try, but we're well. โอ้ She's leaving! Quickly! Brilliant. There's the nest. We're almost there. โอ้เรื่องมังกรนี่ผมไม่รู้เลยผมแยกพันธุ์ไม่ออกวันนี้เรามีช่วงหนึ่งที่ตอบควิสนะครับพวก Amazing คนดูนี่รู้ทุกอย่างจริงๆต่อให้เป็นเกมที่ผมสนใจผมก็ตอบได้ไม่แม่นขนาดนั้นนะ Now, if we Nhìn just đã xong mới return thành. her egg,
We can hopefully make it out without too much fuss. คืนแล้วเพ่นได้เพราะมันจะไม่เป็นมิดแน่ๆใช่ไหมมันมากันเองไอ้คู่นี้อ่ะทำตัวเสี่ยงตายจริงๆนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบเนื้อเรื่องที่เด็กแสดงนำครับที่เด็กเป็นตัวนำเรื่องเพราะว่ามันจะดูเป็นอย่างนี้ครับคือเด็ก2คนทำเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทั้งที่จริงๆถ้าหากว่ามันเป็นหนังแนวอื่นใช่ไหมคงเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์บินมาเต็มฟ้าแล้วก็เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างก็จะฟังดูแบบเรื่องใหญ่มันก็ต้องมาใหญ่ดีวะเฮ้ยใครกันนะที่มีเรียนแต่ว่ามานั่งเปื่อยอยู่แถวนี้ And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. ขนาดป๊อปปี้ยังบอกเลย Thank you for doing this with me. แค่รอดก็โอเคแล้วอะงานนี้ Bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horntail Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. ใช่แค่นี้ easy แค่เจอหน้ามังกรเดี๋ยวมันก็ให้เป็นบอสสักรอบนึงไงปั้นโมเดลมาขนาดนี้แล้วใช่นี่เป็นแค่นักเรียนที่ไม่เคยใช้เวทนะเพิ่งหัดปีนี้ปีแรกกำลังจะครบปีเวสหลักยังไม่ขึ้นเลยแต่ว่าเซบาสเตียนมันเอาอีกแล้วครับแต่อันนี้พูดจริงๆจากใจเลยนะเควสของเซบาสเตียนเนี่ยเรื่องเดียวที่ผมลุ้นอยู่คือสุดท้ายมันจะช่วยแอนได้หรือเปล่าเพราะว่าศาสตร์มืดเนาะมันอาจจะเกิดผลไม่ดีก็ได้ครับใครจะไปรู้ถึงเราจะคิดว่าแฮร์รี่ค่อนข้างสดใสก็ถ้าเราไม่พยายามมองมันในทางที่ดาร์กนะมันก็พยายามจะแบบตัวเรื่องมันพยายามไปทางสดใสแหละเฮ้ยเดี๋ยวขายของอันนี้พูดไปแล้วเดี๋ยวแฟนแฮร์รี่จะกระทืบผมไหมไม่รู้อะแต่ว่าตอนก่อนที่เกมจะมาผมแฟนแล้วก็แม่เอาแฮร์รี่กลับมานั่งดูตั้งแต่ภาคหนึ่งตอนนี้ผมดูมาถึงฮับบัตพรินซ์แก้จบแล้วผมด่าทุกภาคเลยจะมีจุดด่าตรงนี้ตลอดเวลาครับมันมีความเป็นหนังสือเด็กให้เห็นอยู่เยอะครับNever thought she'd return to steal from me. แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าในหนังสือเป็นไงนะแต่ว่าในหนังอ่ะมันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ Stealing a prize family heirloom, sister or no. I could keep an eye out for the thief, sir. You? ใช่เราก็แซวสนุกเราไม่ได้ซีเรียสไง For the fine officer singer or some such authority. Besides, แต่ว่าตอนดูภาคหนึ่งจบนี่กำหมัดเหมือนกันนะคือบางทีเวลาที่เรามองอะไรผ่านสายตาของตัวละครหลักครับผ่านแฮร์รี่อ่ะมันดูโอเคแต่พอเรามองผ่านมุมมองของตัวละครอื่นที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันมันแบบรับไม่ได้ อย่างตอนจบ
แฮร์รี่ภาค 1ผมจำได้ว่ากริฟฟินดอร์ได้คะแนนที่โหลแต่อยู่ๆดัมเบิลดอร์ก็ให้คะแนน3คนนั้นเนี่ยคนละ50แล้วให้เนวิลอีก10คะแนนกริฟฟินดอร์จากที่โหลขึ้นมาเป็นที่1แล้วลองคิดดูดิว่าในฮอกวอตส์ปีนั้นรุ่นนั้นนะครับเด็กคนอื่นๆมันก็พยายามมากเลยนะที่จะทำคะแนนเพื่อให้บ้านได้แชมป์ใช่ไหมแต่มันเจออย่างนี้เข้าไปครับโอ้โหดับเบิลดอร์เย่งสุดอะฉากนั้นเนี่ยมันเป็นแผนใช่ไหมMr. Haggerty, can you remind me what we spoke about? I told you about my thieving sister Catherine. Ran ภา off คอื่นจำไม่ได้แล้วอะมีแค่ภาคแรกที่จำได้ว่าเป็นตอนอะไรนะ else from our neighbours. จำได้ว่ากำหมัดมากตอนนั้นแบบด่าออกนอกหน้ามาก What can I help you with today? Glad you were able to stop by. กดรับเวทโดยไม่ตั้งใจเราจะไปหาเซบาสเตียนต่อใช่มันประกาศเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วมันค่อยมาบอกว่าแบบอ๋อแต่นายเสียแชมป์นะนายควรจะได้แชมป์นะแต่ฉันไม่ให้หรอกกันเลยอย่างเงี้ยดัมเบิลดอร์แม่งแล้วให้คะแนนเยอะมากนะให้ที50ปกติเวลาตอบคำถามในห้องถูกให้เท่าไหร่3คะแนนปะ Mysterious and a bit unsettling. What to do? You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. ลบ5ไป For Anne. ขนาดลบยังลบแค่ทีละI need to see her. 5ไอ้3-4 คนนั้นเนี่ยคืนเดียวมันทำ160 แต้มครับ I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. ตอนเด็กผมก็สนุกคือเราแบบตื่นเต้นกับ CG อะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะเวลาดูหนังจะตื่นเต้นกับ CG นะชอบแต่ว่าพอเราโตมาแล้วอาจจะเป็นเพราะงานที่ทำอยู่ด้วยมั้งเราทำสรุปในเรื่องอ่ะเราก็จะแบบพยายามหาเหตุผลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าแบบตัวละครนี้จากจุด A ไปจุด B เพราะอะไรอย่างเงี้ยI'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. เฮ้ยทุกคนหลอดไม้ตายผมมันเพิ่มมาเป็น3 หลอดว่ะ At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it, and the rest of the tomb will be insect-free. Spiders aren't insects. Don't start. Reparo. Oh. Wingardium Leviosa. This room is taller than it looks. ใจ
ใช่ไม่รู้เพิ่มได้ไงแต่เพิ่มแล้วเยี่ยม Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. นี่คืออะไร Opening all of these is tempting. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. อาจจะเพิ่มตามเวลมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. แบบนี้ถ้าเล่นกักๆหน่อยนี่ตอนเจอบอสนี่ไม่ตาย3 รอบติดเลยนะอีซี่ Watch your step. I nearly slipped there. All this grass, it no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. จริงๆในเมื่อเราเข้าใจระบบการทำลายบาเรียแล้วผมไม่ต้องมีดาเมจหลายท่าก็ได้นะลองดูไหมนี่มันเป็นผู้ใช้ฟอร์ส Exactly. We'll be fine though. ศัตรูจะแบบลอยขึ้นลอยลงเดี๋ยวกันตั้งผิดต้องมีปลดอาวุธ1 อันเพราะจริงๆสกิลโจมตีที่ชอบที่สุดของผมคือโจมตีธรรมดานะเกมนี้โชคดีครับไปเจอกันไม่ได้เล่น Dead Space ครับ Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. ไม่ใช่ไง Even an altar with bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. There's something here by the altar. What did you ได้ find? ช่องใหญ่มากเราไปเดินเข้าไม่ได้ Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. วิธีการผ่านบาริเคดอย่างนี้เหรอ Or, in อ่ะ this case, ไม่เวิร์ก no bone. คิดว่าจะเวิร์กไม่เวิร์กไง Revelio. That's lots of bone rattle. Wingardium Leviosa. Revelio. ตรงนี้น่าจะได้ครับ
โอ้ระบบสยองขวัญ I felt it in my bones. Nice. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an คิดว่าสุดท้ายจะมีใครตายไหม unforgivable, ไอ้ที่มันศึกษาดักอาร์ตกันอยู่เนี่ย places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Where did you learn the Imperious Curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. ได้ครับเราจะเรียนรู้ทุกอย่างแต่จะไม่ใช้นะ It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. มาเป็นเลข4เลย Not easy to master. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. ใช้ไปซะแล้วว่าจะถือไว้ Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How great is it? I tried. มันควรจะเป็นปุ่มของอะไรสักอย่างปะ This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Revelio. Okay. That worked. Keep going. Revelio. เป็นตัว S กับวงกลมนู้นนะครับกลัวแนวอะไรอย่างนี้แหละ แนวแบบรุ่นทำนี่เราก็แบบทำคนอื่นตายไม่ตั้งใจหรือว่ายอมตายเพื่อน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะมีใครตายเหลือเกินอันใช่ไหมYou are head and shoulders above these bones. Nicely done. ต้องปล่อยให้ตายในลาวาด้วยเหรอแต่มันก็จะไม่ตายนะเราก็ต้องแบบไปสอนให้ลูกมาฆ่าพ่ออีกทีอย่างเงี้ยเหรอ I see why Slytherin's student was so entranced with this place.ขึ้นเร็วนะใช้ไปเถอะ
ดูดาวนานแล้วเกินท่านมันไม่นับเป็นไฟแล้วมันเบานะมันโดนไม่หนักเท่าท่าไฟปกตินะมันมุมกำลังกรีดร้อง For a moment there, I thought that'd never end. เกมมันไวครับเกมบังคับให้ไวก็จริงๆมันมีประโยชน์นะที่เราจะใช้ธาตุลมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในพัซเซิลนะDead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. เฮ้ยนี่มันโฮโลครอน Sebastian, the relic. Look. Could it be? พลังแห่งด้านมืด The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark โอ้ sacrifice? เกมไวครับแต่ว่ามันตั้งให้ง่ายกว่านี้ได้เยอะเลยนะ No idea. ตั้งได้ง่ายกว่านี้2 ขั้น The นะ relic. I'm willing to ignore what the journal says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's เขามีจด sake. หมายเตือนแล้วนะครับว่าอย่ายุ่ง Let's get กับ to Feldcroft. เรลิกชิ้นนี้แต่ว่าเราก็ยังหยิบไปอยู่ดี I must keep this relic secret. จริงๆก็สินเสมอกันน่ะตัวเรากับเซบาสเตียนน่ะ Is that ominous? มันตามมาแล้วเพื่อน Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please take a step back. Fine, but Ominous knows. I won't step back from a fight. โอ้ยเพิ่งทักไปเมื่อกี้มันจะเอาแล้วคู่นี้ How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Hmm. จะกดเลือกแล้วก็แบบเราจะไปกล่อมเซบาสเตียนว่ามันจะมีทางอื่นก็แล้วกันผมถ้าไม่สบายใจกับเรื่องนี้ พอเห็นลิลิกหน้าตาแบบนั้นแล้วไม่สบายใจด้วยจริง You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good.
we're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking ผม the ก็ว่า relic. งั้น What are you suggesting? เตือนไปสุดท้าย I'm มันก็ suggesting we negotiate. เตือนไป We'll สุดท้าย ask มันก็คงจะเอา Sebastian อยู่ to ดี leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel ต้องตั้ง that's เงื่อนไข what we นะ agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. เอาไปอยู่ดีครับ Leave with the relic. แต่ต้องมีเงื่อน I'll ไข not say a word more. I hope I don't regret this. เดี๋ยวเรื่องมันเป็นเส้นตรงแหละ Sebastian, เขาแค่ we're ready. ให้เราสามารถเลือกได้เพื่อความรู้สึกเฉยๆนะ มีผลทางใจอย่างเดียว Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. ผมไม่อยากคุยด้วยแล้ว Well, what happened back there? ทางนี้มันเป็นไหนวะ Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Confringo! I never wanted to keep all this from Ominous. It just doesn't stand. I just want to worry him all over. Confringo! มันเป็นสถานการณ์ที่แบบต้องระวังดีๆอะครับ Confringo! Alton! แต่มันตันเนาะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าต่อให้เรื่องมันปูไปทางที่ว่าสุดท้ายอาจจะมีใครต้องตายอ่ะเราก็น่าจะต้องหาทางอื่นเพื่อช่วยได้ไหมว่ามันต้องแฮปปี้ดิจนแล้วจนรอดก็ยังหาทางเข้าไม่ได้
need to find a safe way across. Revelio. กระดูกมันน้อยมากเลยอะ Lumos. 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 แฮร์รี่ไม่ดาร์กหรอกมั้งหมายถึงในเกมเนี่ยคงไม่ดาร์กหรอกมั้งไปยังไงวะเอากระดูกจากข้างนอกมาใช้เหรอไม่ได้อีกไกล Revelio. ไม่ได้อ่ะข้างนอกก็ไม่มีลงสนิทด้วย Revelio. ทำไงอ่ะ Lumos. สรุปว่าเดินมาแล้วปีนเลยได้ไหมไม่ง่ายขนาดนั้นอย่างนี้แหละยื้อๆหน่อยนะRickety bone bridge complete. อ๋อมันไม่ต้องเปิดนะครับมันเข้าด้านหลังได้เลยแต่ตอนนี้เราไม่ได้พยายามช่วยน้องนะเรากำลังพยายามหาทางรวยนะชีวิตนี้นอนดีแล้วไม่ต้องนอนแล้วเดี๋ยวนอนนะเดี๋ยวนอนพูดเล่นนะครับเดี๋ยวพอจะนอนจริงๆแล้วเดี๋ยวมีคนทวงนอนแน่นอนแต่ปกติผมนอนเช้านะครับ As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne.เดินไปดีกว่านะกลัวเควสหลุดหรือว่าสุดท้ายเนี่ยเซบาสเตียนจะตายแล้วไอ้โอนิมิสโตมาเป็นอาจารย์ก็เลยแบนไม่ให้ใช้ศาสตร์มืดอีกเพราะตอนนี้มันยังไม่แบนนี่ใช่ไหมคำว่าคลายสกายริมค่อนข้างกว้างแต่คิดว่าไม่คลายครับ When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her.
ทำไมมันมีควัน This isn't good. What is it? Smoke. Over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry.โอ้ยโอ้ยไม่ได้มองเป็นไงแล้ววะ They'll retreat. We'll make them retreat. Stop provoking them. I'm handling it. ผมเดินชนมันเพราะไอคอมเมนต์อยู่เมื่อกี้ กระเด็นไปซะแล้ว Sebastian, be careful. Mine. We've got them. They'll retreat. We'll make them retreat. 10 ตัวเป๊ะอุ้ยขอบคุณสำหรับการโดเนทครับเป็นซูเปอร์แชทครั้งแรกด้วยเหรอขอบคุณครับอันนี้คือสะกดใจถูกไหมโอ้ยฆ่าตัวตาย Boy, what have you done? มาช่วยเองไง Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. ไม่ได้อะโวคาโดยังไม่ได้เรียน For all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension นี่ a ก็ขอ bit. คุยทุก You คน may เลย be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. ที่มันห้ามเพราะว่าการสะกดจิตมันเป็นเรื่องชั่วร้ายยังไงล่ะอย่างเช่นไดไมทริกนั่นแหละ ชุดไหนนะกระโปรงสกอตหาไม่เจอพ่อค้าบอกไม่ขายแล้วโว้ย What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family
does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. แต่ผมไม่ได้ใช้ Why, Sebastian? ผมแค่รู้ว่าเขาใช้เฉยๆเป็นเควสที่ดีเรื่องของป๊อปปี้ยังคงมีต่อนะครับยังคงมีบางสิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เอาไข่มังกรไปคืนแล้วคิดว่าจบแล้วเนี่ยOh, good, you're safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole ตามหา place ไข่มัง apart กร looking นะครับ for it, แต่ว่าไข่มังกร screaming ไม่ได้ that อยู่ we ที่ป๊อป cost ปี้ them แล้ว everything. คือมังกรไปแล้ว I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now โดนเขาบุก another ตีบ้านนะ creature's โดน in danger. โดนคนบ้าน The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! โอ้ร่วมมือกับเซน They ทอร์ want the Snidgets protected at all costs. Centaurs aren't known for being the friendliest lot, especially not with wizard kind. And not right now. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think ได้ of เซน it. ทอร์เก็บมันนึง I'll let you know as soon as I have a plan. เมื่อกี้เล่นแล้วใช้ไม่คล่องนะโอเคเควสของป๊อปปี้เพิ่งเพิ่มแค่นี้นะครับแค่บอกว่าตั้งใจจะไปทำอะไรเซบาสเตียนมันเอาอีกแล้ว มันรีบแหละ
กลายเป็นเควสหลักไปแล้วเควสหลักผมไม่เดินเลยยังไม่ขึ้นมาเลยได้เซบาสเตียนเลกาซี่แต่เรื่องมันสนุกนะเรื่องคนอื่นสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเก็บถุงมือก่อนลืมถุงมือมีเชนเมลด้วย Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? ด่าเราก็ I'm พูดอะ afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will ในเรื่อง not น่าจะยังอีก lose ไกล Anne เลยครับ for เพราะ good. ว่า I should send the crest to Anne. มันมี She'll know คี that เปอ we ร์ need to meet. ที่เราจะต้องแบบ I'm afraid I don't ไปทำการทดสอบอะไปเทสของเขา Now อะ I'm more 4 คน determined than ever to นี่ learn เพิ่งจะ what 2 เอง power นะ that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an hour when I have news. โอเคเพิ่งมีแค่นี้นะครับมาเนตตี้สักทีผมคงใช้เวลาไม่ถึงเพราะว่าไม่ได้จะเก็บ 100% นะมันจะมีพวกเควสยิบย่อยที่ไม่สนุกเลยที่ผมบ่นอะ Keep an eye on high พวกนั้นก็จะ places ไม่เล่น around นะครับ the school for Zenobia's gobstones. ไอ้พวกที่มาดักขอความช่วยเหลือตามข้างทางอะไม่สนุก You wanted to speak with me, Mother? อ้าว I had hoped to speak with you alone, Natsa. แม่ลูกว่ะ Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me นี่คือ for keeping a closer นางเอก eye ตัว on จริง you. นะ And she is right. I do กำ not ลัง want เก็บ to เบาะแส escape เพื่อที่จะสู้กับ the พวกผู้ใช้ศาสตร์ creature. มืดไปตบกับเซบาสเตียนไป My little gazelle, you are well intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, แม่บอกว่าเจอสัตว์แปลกๆอยู่แถวฮอกวอตส์นะ and จ it ริง is ๆแล้ว in คือ my ไอ้ gazelle นัตตี้ form นี่แหละ that I มัน have แปลงร่าง been ได้ able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. ใช้วิธีนี้ไปสืบนะ สืบข่าวเพราะว่าทุกคนก็คิดว่าเป็นตัวอื่นกัน คิดว่า Now ไม่ that ใช่ it คน may make sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form.
But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. We're พากัน making แหก good คอก progress. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting, even for a moment. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. มีแต่เควสสั้นๆนะตรงนี้ไปดูเรื่องการบินกันสักหน่อยนะครับ What are you up to now? ตอนก่อนที่จะเล่นน่ะผมอ่านข้อมูลมาว่าสัตว์ขี่มี3แบบเรียกสัตว์ขี่ก็คงไม่ถูกต้องเพราะมีไม้กวาดด้วยนะครับแต่นั่นแหละมี3แบบแต่ละแบบเนี่ยจะมีความสามารถที่ต่างกันใช้ในคนละสถานการณ์ไม่รู้สึกนะไม่แข่งหรอกเกมนั่นแหละไร้สาระเนี่ยเขาก็ซ้อมกันนะทำไมเราถึงเล่นวิดิชไม่ได้อ่ะIf it isn't Slytherin's newest broom talent. Hello, Melda. Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to อันนี้ help คนละ him เควส once. กับที่กดไว้เลยนะ He nitpicked my flying technique. อันนี้เป็น That was the end of that. เควสอัปเกรดไม้กวาดเนี่ย Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. อิจฉาเหรอ Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. มาดิวะ Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. ก็มาดิครับ Made it! Excellent. พลาดหมดทุกอันก็มาดิครับ ยากจังเว้ย ยากจังเว้ย แต่ไม่โดนเลยเว้ย Did it!
ทางตรงดีวะ This is rather fun. ไหนว่ากัปตันไหนว่ากัปตันจะได้สลิมถึงได้แพ้ไงได้เวลาเปลี่ยนผู้นำแล้ว I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty. ไหนเมื่อกี้ว่าไงนะครับกัปตัน That's not. You must have cheated. Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. ที่ผมเงียบไปนี่คือมือถือผมมันหมุนๆนะครับก็เลยสงสัยว่ามือถือผมเน็ตหลุดหรือว่าไลฟ์หลุดกันแน่เป็นที่มือถือนะ I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. อ๋อถูกเควสแล้วนี่ Hogsmeade, here I come. อ้าวเดินชนก็เฉย Oh, you're back. With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? อ๋อเหรอหมุนจริงๆใช่ไหมแป๊บหนึ่ง Turbulent and is wanting for a bit of speed. ดีแล้วที่รอดครับ It fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? What are we looking for today? แวะขายของนะไม่ได้เอาของไปเช็คสักทีชุดนอนบวกดีเฟนส์เหรอวะอะไรวะเนี้ย Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. อ้าวต่อเควสได้เลยเหรอ What are we looking for today? ยังนะโอเค Thanks for stopping by. เมื่อกี้มันขายอัปเกรด Hope แล้ว to นี่ see you again. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you?
sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broom Flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. กลายเป็นมีแข่งไปเรื่อยเลยทีนี้ Off to the races then. กระเป๋าตังค์หายไม่น่าตลกนะครับฟังดูเรื่องใหญ่สิ่งที่ผมจะกังวลที่สุดเวลาถ้าหากว่าทำกระเป๋าตังค์หายนะซึ่งไม่เคยก็คือการต้องมาทำบัตรทุกอย่างใหม่หมดแค่คิดก็เหนื่อยละจริงกระเป๋าตังค์หายนะต้องใช้เงินเราคงคิดว่าเราแบบกลับบ้านเราตังค์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยของผมตอนต่ออายุบัตรประชาชนไปที่เขตก็เอาบัตรเก่าให้เขาดูใช่ไหมว่าแบบเนี่ยบัตรเก่าผมจะทำบัตรประชาชนใบใหม่ How offensive ซึ่งตอนนั้นก็จบมหาลัยแล้วโตแล้วดูยังไงก็ไม่เด็กแล้วแน่ๆนะแต่เขาบอกว่าให้ผมไปเรียกผู้ปกครองมายืนยันตัวเพราะว่าเขาไม่มีข้อมูลผมในระบบแบบไม่มีข้อมูลในระบบแล้วบัตรในมือตูนี่มันคืออะไรสุดท้ายจบที่ว่าผมก็ต้องโทรเรียกพ่อมายืนยันตัวให้นะว่านั่นแหละบัตรประชาชนผมก็มีใบขับขี่ผมก็มีบอกผมไม่มีข้อมูลในระบบให้ผมตามผู้ปกครองมาจะบ้า You are to be commended for your bravery and valor, especially since they can only be collected at night. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! Any luck removing some more of those demiguise statues? I'm sorry to say I haven't found any more. Oh, how unfortunate. I was hoping you'd found them and removed those blasted... กระเป๋าไม่มีอะไรเยอะใช่ไหมถ้ามันมีพวกแบบบัตรนู่นบัตรนี่เยอะๆนี่น่าปวดหัวนะกระเป๋าตังค์หาย I'll keep an eye out for more demiguise statues and see if I can bring you more moons. You are to be commended for your bravery and valor, especially since they can only be collected at night. แมวมันต้องมี achievement แบบรูปแมวครบทุกตัวในเกมแน่เลยเวลาทำเรื่องพวกนี้นี่เหนื่อยนะครับโอ้ 2,000 ไม่ใช่ที่นี่แล้วI've always said that travel broadens the mind. Could it be a Merlin trial? Revelia.
นั่นอะไรThis could prove dangerous if I'm not careful. Closer. ใช่ไหมวะ Revelio. Huh. ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ Revelio. แบบนี้ไม่เห็นมีอะไรให้เล่นเลยอะไม่ทำอะไรวะเนี่ยช่างมันไปแล้วนะ เฮ้ย มีให้พังรอบหมู่บ้านแน่เลย Revelio. ไปมันก็หาไปครับ It must lead to something grand. Ha. แต่อย่างน้อยมันพังแล้วพังเลยนะ ไม่ต้องแข่งกับเวลานะ Revelio. Ha. หรือมันไม่ได้ให้ทำอย่างนี้วะ Absolutely shameless. Revelio. ไม่มีแล้วว่ะ อันนี้คือให้เดาพัซเซิลเลยครับ ปกติแล้วรอบๆมันจะมีอะไรที่แบบพอจะเดาได้ว่าต้องทำอะไร แต่ว่าอันนี้ผมไม่เจอเลย Incendio. Confringo. Revelio. มันข้ามไปไหนเนี่ย Ha. เมื่อกี้เห็นว่าถัดไปหน่อยหนึ่งเหมือนจะมีอันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะเดาได้ไหม Oh, here's a pleasant surprise. Revelio. Confringo. Revelio.
อ้มันเร็วอ่ะ Merlin himself would be proud. นี่ไงอย่างนี้แหละก็เดาเอานะครับว่าพัซเซิลจะเป็นอะไรเวสบอกให้ตามเหรียญไปถูกไหมMr. Haggerty, can you remind me what we spoke about? I told you about my thieving sister Catherine. Ran off with a family heirloom and goodness knows what else from our neighbours. What do you have for sale? What can I help you with today? Glad you were able to stop by. ชุดนอนอย่างดีดูสภาพซะก่อนแต่ชุดนอนสู้ Revelio.ทำไมมันถึงออกมานอกเมืองล่ะออกมานอกหมู่บ้าน Revelio. 'More gold. I must be getting closer. Feels like I've been at this for hours. ข้างหน้าของศัตรูแล้วนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย Ranrock has fooled you all to your demise. บอแสมันมาเกือบถึงค่ายเลยอ่ะ Revelio. Confringo. ทำไมไม่พังวะบอแสหายขอเช็คอีกทีวันนี้เควสอะไรหาโจรนะครับ
โอเค What do you have in store for me this time? I should investigate. อีกสักพักใหญ่ครับมันไม่ได้อยากให้เรามานี่แน่เลยไม่มีอะไรนะตรงนี้ไม่ครบเหรอRevelio. Confringo. These Merlin trials won't get the best of me. เดี๋ยวนี้ก็ทำเควสต่อนะครับเดินตามเงิน Revelio. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. I know what that means. Sendo. Expelliarmus. ออกมาเพื่อน่าสงสารRevelio. Expelliarmus. Sendo. Depulso. Confringo. ต้องการเลยวะ Wingardium Leviosa. Incendio. Accio. Glacius. Revelio. ไม่ทำเลยวะ Revelio. Expelliarmus. Confringo. ไม่บอกอะไรเลย Revelio.
คือมันก็ไม่น่าจะอยากให้เราใช้ศาสตร์มืดแก้ไอ้นี่ปะคืออะไรวะสุดท้ายก็ต้องช่างมันนะครับต้องไปต่อUp for a bit of dying, are we? Up for a bit of dying, are we? Never seen a wizard use magic like you. That diesel stopped us at Spellcroft. That student completed our encampment in the tower. I won't. You've been paying attention in defense against the Dark Monsters. Really, it is. Oh, no! You think you're clever. I will make you. You're not even trying. โอ้ยาเต็มก็มา I shall avenge your death. Revelio. ยังไงทีนี้ใช่พอยาจะเหลือก็เหลือเยอะเลย Revelio. A Niflum. It wasn't Catherine Haggerty after all. That must be the Haggerty family heirloom. Revelio. ใช่ตอนแรกแบบยาไม่พอตอนนี้คือยาล้นนะครับ Revelio. มันหายตัวได้เหรอหรือว่ามันออกนอกแบบแล้วมันหายวะ
Oh no, you don't. Revelio. มันหนีไปเรื่อยๆนะไปไหนแล้ววะ No need to be difficult. I mean you no harm. แล้วจะจับยังไงอ่ะมันหายอ่ะ Revelio. เออ I wonder how Mr. Haggerty will take this news. His sister wasn't the thief and his heirloom's coming home. ตกลงไปในตัวนี้นะครับที่ขโมยของชาวบ้านมาบัตเตอร์เบียร์ไงนับไหมแต่เขาก็กินปกตินะเขาก็กินฟักทองไม่ใช่เหรอครับเห็นทุกอย่างเป็นฟักทองหมดเลยเขากินปกตินะจำได้ว่าบนโต๊ะอาหารฮอกวอตส์ก็มีแบบไก่ย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย Absolutely shameless. I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a niffler. A what? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But I suppose, mangy little blighter. Well, if you found the niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. As a matter of fact, I did. Thank you. You don't know how much this means to me. Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't have to. What a strange world we live in. Suppose they can't send a niffler to Azkaban. ได้หน้ากากน่าเกลียดมากแวะดูจดหมายหน่อยเวทหลักกลับมาแล้วในที่สุดเซฟ1 ทีนานมากออกนอกทางนานมากเราอาจจะเวลไม่ถึงนะเวสหลักน่าจะแบบปลดล็อกเฉพาะตอนเวลถึงแล้วก็บังคับเก็บเวลเพราะมันรีควายเวล23ถูกป่ะเมื่อกี้ผมก็น่าจะ23พอดีได้23นิดหน่อยทำไมมันหมอกขนาดนี้วะเนี่ย Professor Weasley, exhausted doing her. Fun of slime! You must try it. Can't catch me. ไปวนอยู่กับเซบาสเตียนที่ยังไม่ได้มนต์สุดท้ายเลย Hello there. อ่ะไอ้นี่อีกแล้ว Hello, Amit.
Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. หุ่น PM ก็มาในตึกขนาดนี้แย่แล้ว Is นะ this to do with the ทุกคน goblin แบบ I ปลอ saw ดพัง you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to อัน check นี้ the ก็ alert ดีนะ pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Revelio. It's like a place right out of a storybook. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. นี่อัปเกรดยังไงอัพแล้วนะครับ1ขั้นแล้วผมก็ลืมปลดล็อกใดๆมากมายอ๋อถ้าเป็นขนมมามีใช่แต่อาหารก็ดูปกตินะครับมันออกแนวจะเรียกขนมก็ไม่ใช่มันก็ดูเป็นของเล่นที่กินได้มั้ง What are you up to now? Revelio. เราควรจะทำอะไรกับมัน Wingardium Leviosa. ไม่ใช่แฮะ Revelio. มันก็น่าจะต้องเอาไปตั้งอยู่ในที่ปะช่างมันนะครับทำเควสหลักดีกว่าโวยหาเควสหลักมานาน A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more.
Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Carr, Morganach, เป็น and ชื่อของ Rookwood. กิปเปอร์นะ Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. ต้องสเตลเหรอ Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. The door is looking at us. Yes, of course.แม้แต่ประตูก็ห้ามเห็นนะครับ Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. I'll be quiet. สเตลเนี่ยแหละยากเกมเนี้ย I still can't believe we're inside a ยังคงไม่มีใคร goblin mine. Here. ต้องใช้ก้อนหินเหรอ หรือว่าแค่แจกไอเทม I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. เห็นข่าวเพเด3ยังไม่มั่นใจว่าจะได้กลับไปเล่นไหมนะ Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse Wait, enemies wait, than wait. these. กดผิดเมื่อกี้ I'm quite good at sneaking about. You'll see.
Matter of time till Ranrock sets things right. Ranrock is sure to appreciate the extra work we're doing. Swan. Watch your step round here. เฮ้ยอย่าเห็น Afraid to fight? Someone's here. Find 'em. ไม่ต้องสเตลก็ได้นี่แค่สเตลก่อนเข้าประตูก็พออย่างนี้เหรอ Don't know what's a human doing here. How did you do that? Find 'em. What's a shit? Number up wide coming back this way. Let's get this over. If they see the human, attack. That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. โอ้มันไม่ใช่สเตลว่ะผมวิ่งได้เลยนะเนี่ยแค่ประตูไม่เห็นก็พอนะครับ I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. A schematic? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. ตรงที่ผ่านไปแล้วมีกล่องด้วยแต่ช่างมันแล้วกันนะศัตรูตายหมดก็ถือว่าเงียบครับไม่มีพยาน Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. แผนแรกนี่คือแบบฉากไหนที่ไม่ต้องตอบเพจเจอร์นี่คือยิงหมดแมปนะได้สเตลคิวให้หมดนะครับ Revelio. หลงทางLumos. ไม่เห็นเจออะไรเลยมันวนน่ะโอ้ทางนี้ไม่เคยมาใช่ไหม If I'm translating this correctly, and I think ใช่ that ศพคือแบบถูกซ่อนไว้แบบเต็มถังขยะ there must be more notes around here. What could they be building? Not quiet enough.
อ้ยมันช้า ใครว่ายิงจังโยนไปไหนวะ Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ข่าวดังแน่นอนนะครับ Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Confringo. Here. เราควรจะเข้าไปเหรอ อ๋อโอเคมีน้ำแค่นี้นะครับกำลังดูอยู่ว่าน้ำมันจะแรงอยู่นะไม่น่านะครับพวกนี้มันกับลิ้นนี่ How nice of you to stop by. Quite finished. Easily diverted. You can't stop us. Won't get away with that. This is where you will ก็ยังจะโดน That was meant for me. Much to know.
ไอ้โยนอาวุธใส่นี่แรงนะเนี่ยนั่นสิทำไมเราถึงไม่มีท่าอย่างนั้นเนาะจะว่าไปในแฮร์รี่เนี่ยมันพูดถึงตัวละครที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ทำไมเราถึงไม่มีสกิลแบบนั้นบ้างอะหรือว่ามันเป็นพรสวรรค์แบบมาตั้งแต่เกิดเลย Right. Don't wish to be seen, do you? This is not แล้วเหรอทำพิธีกรรม You're เหรอ building enormous drills. ใช่อันนั้นแหละผมจำชื่อไม่ได้ Let's get out of here สร้างร and ถ tell ไฟ Lord what เหรอ we found. สร้างหัวสว่านเหรอ I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Over here. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. ดูเหมือนจะเป็นไอ้รถเจาะขนาดใหญ่สำหรับใช้ทำเหมืองนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมนะ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ดินแต่ว่าเรื่องยังไม่เฉลย Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. แต่ตอนเข้าไปสู้ก็ดูมันตื่นเต้นอยู่นะ Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lord Cock. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? ถ้าหากว่าตามหาสิ่งที่อยู่เหมือนอยู่ที่ใต้ปราสาทของแดนล็อกก็ต้องเป็นนั่นนะครับก็ต้องเป็น deserted when I arrived to begin my search. ผู้ชื่อผิด So ช่างมัน was เถอะ surprised to find ก็ต้องเป็นไอ้ a แหล่งพลัง witch เวท there มนต์ who'd นะ set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead, she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. ฟังดู She เหมือ was น certain it was made of goblin metal, but was ไอ้ที่เรา unable เปิด to open it. ตอนต้นเกมอะ She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah.
The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was คิด thrilled ว่า with ใช่ our ครับ เพราะ discovery, ว่าตัวดันล็อกมัน but furious when I told him มัน about พยายามตามรอยพวกคิปเปอร์ไง berated me for มันถึงได้ trusting the เก็บ witch. ไอ้ล็อกวูดเอาไว้ใกล้ I ตัว heard she'd been killed. You think เห็นมัน Ranrock บอกว่ามัน murdered จะ her? ตามหาพลังให้เจอแล้วเอามาแบ่งกันตามที่ตกลงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย I มี don't หักหลัง want to แน่ believe it, ๆล็อกวูดดูกระจอกไปเยอะ but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gog, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. เฮ้ยเรื่องจะจบด้วยสงครามเหรอ I will find out what Ranrock knows. อยากเห็นแบบอลังการงานสร้าง Watch for my owl. ปัญหาคือมันมีแต่เควสยิบย่อยอย่างนี้แล้วอะมาเซฟอีกหนึ่งที15 ชั่วโมงแล้วครับ เป็นเกมที่ซื้อคุ้มนะคอนเทนต์มันเยอะแล้วก็เล่นได้ยาวนะครับ แต่ว่าสำหรับการเล่นรอบที่ 2 อาจจะไม่สนุกเท่ารอบแรกมากๆ รู้สึกได้ว่าการเล่นซ้ำอาจจะไม่น่าประทับใจนักนะครับ แต่ยังไงก็ตามการซื้อเกมมาแล้วเล่นซ้ำถือว่าเป็นของแถมเนาะยังอยู่ไม่นอนใครเขาพักผ่อนกันตอนนี้แต่เดี๋ยวมาครับไปห้องน้ำครับแป๊บนึงนะ
มาแล้วรอบนี้ไปนานหน่อยนะครับไปหยิบน้ำแข็งมาเพิ่มด้วยอ่ะในเมื่อเควสที่น่าทำมันหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะกลับเข้าฮอกวอตส์แล้วทำเควสที่ชาวบ้านชาวช่องขอให้ช่วยที่ผมบอกผมไม่อยากทำนะซึ่งมีอยู่มากมาย มากมายจริงๆ เรื่องไข่มังกรจริงแทบไม่สำคัญเลยครับไข่มังกรไม่ใช่เควสที่ลิงก์กับเควสหลักนะมันเป็นเควสความสัมพันธ์นะเท่าที่เรารู้ตอนนี้จริงๆน้อยมากเราเป็นนักเรียนเข้าใหม่ปี 5ใช่ไหมมากับอาจารย์แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็เดินมาพร้อมกับไอ้ของชิ้นนั้นน่ะที่มีกุญแจข้างในเราไม่สามารถเปิดได้เป็นของที่สร้างจากGoblin Steel นะครับแต่พอตัวเราจับปุ๊บก็เปิดได้เลยซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ของชิ้นนี้เนี่ยมันตอบสนองกับคนที่มีพลังแบบนี้ครับที่สามารถมองเห็นร่องรอยของ Ancient Magic ได้แล้วไอ้ของชิ้นนี้เนี่ยมันก็พาเรามาหา Keeper ทั้ง4แล้วก็ตอนที่เราเข้าไปในเมืองเราก็เจอโทรโจมตีเมืองซึ่งมันเป็นแผนของไอ้แลนด์ล็อกกับล็อกวูดนะครับที่จะเป็นความสนใจเพื่อที่จะจับตัวเราเพราะว่ามันต้องการคนที่จะสามารถช่วยมันตามหาของบางอย่างได้ตอนนี้เนี่ยเราทำการทดสอบผ่านไปแล้ว2ขั้นยังขาดอีก2นะครับแล้วหลังจากที่ครบทั้งหมดเราจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่คิปเปอร์บอกเอาไว้แต่ถึงแม้ว่ามันจะยังหาไม่เจอแมวถึงแม้ว่ามันจะยังหาไม่เจอว่าไอ้ของที่มันหาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันมีแหล่งพลังงานที่ใหญ่กว่าใต้ปราสาทที่เราเคยเจอตอนก่อนหน้านี้มันก็สร้างสวรรค์รอเอาไว้แล้วเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันสร้างสวรรค์เสร็จมันก็ขาดแค่ต้องจับเราไปให้ได้หรือไม่ก็ต้องหลอกให้เราตามหาไอ้แหล่งพลังงานนั้นซึ่งอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งให้ได้นะครับแล้วมันก็จะได้พลังสุดยิ่งใหญ่กลายเป็นบอสที่โคตรเก่งแต่ก็แพ้เราอยู่ดีแล้วก็จบอย่างแฮปปี้เอนดิ้งไปได้เวลาวิ่งเควสเป็นคนดีประจำโรงเรียนI wonder if you might be able to help me with a small, project. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. เซบาสเตียนคงในเรื่องไม่ไกลขนาดนั้นนะครับ Confronting trolls and dragons. โอ้ยมันฉากจบคลาสสิกเวลาแบบตัวร้ายอยากได้พลังมากๆสุดท้ายเราก็แบบขวางไว้ไม่ได้แต่พอไม่ได้พลังแล้วแพ้ I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case สุดท้ายมันก็จะแพ้เพราะว่าแกไม่ใช่ผู้ถูกเลือกยังไงล่ะ You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and well, โอ้พูดถึงคาทอนแล้วอยากเล่นเป็นเนซันต่อเลยไม่น่าเลยยอดขายมันไม่ถึงนะครับไม่มีภาคต่อThey're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable Puffskein until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. ผมลืมหยิบน้ำบัดลมแป๊บนึงนะ Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes.
Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous เรื่องจบ plants ค้าง there. นี่ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะค้างจริงไหมเพราะว่า DLC ยังมีอีก3ตัวที่ประกาศแล้วแต่ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ That I could use to show that หวังว่ามันจะ I'd gone in. Say a bit of an มากพอที่จะ exceptionally จ dangerous บแบบ plant of some kind. ให้เราแฮปปี้กับมันเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราเคลียร์แล้วอะ Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. ไม่ทำอะไรวะไม่ได้อ่านเลยอ๋อหาทางเข้าลับ Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. ไม่หรอกผมว่าเรื่องนี้ไม่มีพลังมิตรภาพแต่ว่าอาจจะเป็นแบบมีความโชเน็นนิดๆแต่จะไม่ใช่จะไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะครับผมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้จะจบที่เราชนะเพราะเราเป็นผู้ถูกเลือกอารมณ์อย่างนั้นนะจะไม่ใช่แบบเพราะว่าฉันมีเพื่อนๆอยู่ด้วยยังไงล่ะคงไม่อย่างนั้นนะครับ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. นั่นก็ใช่เราตามคำพยากรณ์เนาะแต่ว่ามันออกแนวนั้นไงมันออกแนวพลังมิตรภาพไงยิงแสงสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คงไม่ใช่ครับมันต้องมีความเป็นผู้ถูกเลือกเพราะว่ามันเป็นตามชื่อเนาะมันเป็น Hogwarts Legacy นะเวสตักมาแล้วนี่นะแต่แถวนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะอ๋ออยู่ข้างล่างนะครับ These dry vines are one spark away from becoming kingdom. เขาอาจจะวางเอาไว้ให้จบอยู่แล้วก็ได้ครับอันนี้ไม่รู้เหมือน This กัน must be the ใน entrance สาย to the hidden herbology corridor. จากDLC แรกเราเห็นแล้วไงว่า Devil's snare จะเป็นเรื่องของ seems to thrive in เดคูล่า darkness. นะ Perhaps it doesn't care for light. Confringo. Yeah. ออกไปดิ Lumos. Lumos. Confringo. Incendio. Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Confringo. เราจะทำยังไงกับมันนะมันน่ากลัวนะ Lumos. เอามาเก็บอย่างนี้เลยเหรอผมไม่ค่อยได้อ่านเควสตอนที่รับมาเมื่อกี้แต่ว่ามันคือเราเข้ามาเพื่อเก็บของบางอย่างกลับไปเพื่อสร้างภาพว่าไอ้คนนั้นมันกล้าหาญใช่ไหมเพราะมันโดนแซวว่ามันเป็นคนขี้ขลาด
เป็นงานที่ไม่ค่อยน่ารับเลยนะใช่กลัวมันแบบมีไฟ Just the person I need. ไม่เลือกงานไม่ยากจนได้ของก็โอเคหมดนี่มันโลกทุนนิยมชัด I'd better keep an eye on ๆ high มีความโหลด places ไม่ทัน around the นะไอ้ school พวก for แบบเปิดประตู Zenobia ช้า Scottstones. แต่ก็แอบโหลดได้ดีครับโหลดไม่ประเจิดประเจิด Have you found anything to, prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. ไม่ให้ได้ไหมอ่ะ Now that I think about it, Puffskein Dunkeen, I think I shall keep this. You need to overcome your cowardice. You can't be serious. This is awful. I don't know what to do now. I'm doing you a favor. Disappointment like this will encourage you to become a stronger person. I don't need to be stronger. I need to be left alone. Even Zenobia Noak will make fun of me now. You've wasted my time. You're not who I thought you were. Should never have trusted you. วิธีแกมันไม่ถูกต้องนี่ไปเล่นเควสหลักกันเถอะ ว่าต้องกล้าหาญเบอร์นั้นเลยเหรอ น่ากลัวนะ เข้าสู่การสอบอันที่ 3 ครับ เจอกันแมปแชมเบอร์ Welcome back. Hello, Professor. I have news. มาแล้วในเรื่องหลักที่เป็นในเรื่องหลักจริงๆนะครับมา Another repository. They've built drills to help with their search. อ๋อนี่ไงมันรายงาน Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly แย่แล้วนะ ตัวร้ายกำลังวางแผนการใหญ่มาก เราไม่เหลือเวลาแล้วล่ะ ไปสอบซะ เวรกรรม As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. เห็นอะไรมีหนวดนับเป็นญาติหมดนะอ๋อขาดอีกหนึ่งจริงๆ สอบ 4 รอบ เจอตัวร้ายหวังว่าตัวร้ายจะไม่ใช่กอบลิ How น will นี่ I จริง gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. ใช่แล้วการศึกษาสำคัญนะ นี่เราเรียนช้ากว่าเพื่อนนะเนี่ย Hello there. Perhaps you can help me. ไม่ช่วยมีเควสหลักแล้ว
Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? มึงเก่งกว่าแฮร์รี่ตอนจบ The แล้วอะ goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. ชื่อในเกมนี้หมายถึงชื่อตัวละครเราเหรอ He knew ถ้า Miriam. ชื่อตัวละครเรา They ก็ตั้งเอง encountered ครับ each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. แล้วตอนสร้างตัวละครก็ให้แยกชื่อแยกนามสกุลด้วยนะดีมากเลยแต่ว่า I ไม่เห็น want มี to ผล hear more of this. And in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A โอ้ polyjuice น้ำยา potion. สับปะรด You'll look and sound like ปลอม Professor ตัว Black. เป็นแบ็คนะ Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to ไอ้ยาแปลงร่างมันใช้เวลาทำนานนะแต่มันต้องใช้ this trip to the พวกแบบ ministry เศษ on ผมอะไรอย่างเงี้ยของคนคนนั้น แต่ว่า Time is of the essence. อาจารย์ฟริกซ์ดันมีอยู่แล้ว Explain more. บอกมีเผื่อไว้เผื่อสักวันต้องใช้อะไรวะ How do you feel? อาจารย์ตัวหาย Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've อาจารย์ taken ตัว the หาย liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. อยู่อาจารย์ก็หายไป Do you have a moment, Professor? Professor, I was Yeah, hoping Sharp. to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. จริงๆมันแปลกแต่เห็นไอ้แบ็คมันมาวิ่งท่าแปลกๆเนี่ย I thought I heard the headmaster approaching. Gareth. Mr. Weasley. คุยอยาก What คุ are ย you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. อ๋ Surely อ you've seen มัน him. ก็ยังอยู่ในบทอยู่ The นะ little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago.
muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. แต่เป็นเฟรนลี่เฉย Well, there's one for my diary. You call that a shine on those boots? Do better. Professor Black, how are you, sir? I haven't time for any of you. Mr. Gaunt, คุยทุก where คน do เล you ย think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way ไอ้ outside. นี่ยากกว่าเดิมอีก มองไม่เห็นด้วย Taking it off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. เนียนอยู่ Something is very wrong with บ่นอยู่คนเดียว Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, จะทะเลาะกันแล้ว I have a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. เรดฮอลครับ What did we do to deserve him as a headmaster? When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. The headmaster. I hope it's not about anything I've been doing. คุยทุกคนเลย รอบนี้ A word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? พูดถึงเควสที่เราช่วยไปเนี่ย Something ก่อนหน้า seems นี้ a little off with the headmaster. Greetings! I mean, out of my way, children. ไม่เห็นได้ใช้เลยอ่ะถ้วยพวกนี้อ่ะ Professor, I need to speak to you. ยากเลยอันนี้ Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure อยาก that's ให้มีระบบ wise? คะแนนอ่ะ I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may,
I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's ดีนะเขามาฟ้องตอนที่เราเป็นครูใหญ่ Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. งงเลยดิ But I'm happy to look. วันนี้แบ็คพูดดี Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that one. That ought to give Professor Fig some breathing room. Scrope's as hard a worker as Any house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. เอลไม่น่าเป็นทาสเลยนะ Of course, น่าสงสาร Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, มัน Master. คงเป็นเรื่องของการยึดมั่นกับคำสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นทาสไปเรื่อยๆนะออกมาไม่ได้ It's your treasure. Now, off with you. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. ยาจะหมดลิ้นแล้วอะเราควรจะพูดบนโพเดียมมาหรือยังไงดีสักหน่อย เห็นเถอะ ยาจะหมดแล้ว Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle.ทีนี้ห้องครูใหญ่อยู่ทางไหน Wingardium Leviosa. ไม่ได้พกมาซะงั้นLeviosa. เ
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอันเนี้ยไม่เคยจะเล่าด้วยว่าตกลงแล้วมันคืออะไร I've always said that travel broadens the mind. แผ่นกระดาษที่กล่องด้านหลังเหรอ ยังไงนะ ยังไงอะ Revelio. อ๋อไม่ใช่นี้เนาะโอเคอันนั้นอาจจะต้องไปหาที่เขาสรุปมาให้ฟังอีกทีนึงคือถ้าหากว่าเข้าใจวิธีคิดก็คงทำได้หมดนะครับแต่อันนี้คือไม่รู้เลยว่าคืออะไรไม่เข้าใจ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. How nice to see you, my young friend. Revelio. อ๋อเหรอมันจะมีคำใบ้บอกเหรอไม่รู้อยู่ไหนอีกดิThe gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? That must be the pedestal. หวังว่านี้จะง่ายนะ ไม่ง่ายแล้ว Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. โอ้อย่างเท่ You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs.
งานสเตลจริงๆแล้ว I should have run when I could. I'd be free by now. Best move if I can. Eve must be here somewhere. I need to time this just right. I see. A staircase straight ahead. Death. 'Happen? A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there.จริงๆผมว่าแค่ใส่ฟิลเตอร์ก็เจ๋งแล้วล่ะ ไม่ต้องถึงขั้นทำ 2D หรอกครับ They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Nothing this way but more danger. Must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the... closed tight. No way but forward, I suppose. Oh, ไปได้เหรอวะ เต็มตา เริ่มตรงไหนทีนี้ Closed tight. No way but forward, I suppose. That doorway looks like the only safe way forward. มีแจกยาในนี้ด้วย ยังไม่ใกล้ครับ Now's my chance.
คลุม Can this be? เฮ้ยผ้าคลุมล่องห I น think I'm invisible. ทางไหนวะที่นี้ They can't see me at all. I can get closer to them. มันจบแล้วแฮร์รี่ไม่เหลืออะไรให้สู้แล้ว This is the way forward. Finally free. Now, where are you, Neve? พูดถึงคาถาเอลเดอร์วันนี้ตอนไลฟ์ครั้งไหนไม่รู้ อาจจะไม่ใช่วันนี้ด้วยซ้ำเห็นมีคนบอกว่าไม้คาถาเนี่ยถ้าเป็นของมือสองมันจะไม่ดีใช่ไหมมันจะไม่เต็มประสิทธิภาพใช่ไหมแต่ว่าไม้เอลเดอร์ก็ไม่ได้เป็นของวอเตอร์มอร์คนแรกป่ะครับแล้วทำไมมันถึงออกมาโอเค Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. ไม้เอลเดอร์จริงด้วยใช่ไหมไอ้เป็นป้องๆเนี่ย I've never felt such power. Bombard! เร็วไปกดเร็วไปอีกแล้วมีแจกยาเพิ่มเรื่อยๆแต่ว่ายาล้นตลอดนะครับไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โดนกดผิดด้วยโอ้โดนด้วยดิโอ้เต็มแน่มาไม่พักเลยใช่เราเรียนปีเดียวเก่งกว่าแฮร์รี่ที่เรียนมา7 ปี This must be for me. นี่ไงครบเลยมีหินมาจริงด้วยหินนี่คืออะไรครับผมไม่คุ้นเคยคนละครเหรอหินที่เรียกวิญญาณมาคุยคนละครจริงด้วย Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Dead. Neve. We won't be the same without her.
งั้นพระคลุมล่องหนมันก็ต้องพิเศษมากเลยนะสิมันถึงได้มาจับกลุ่มกับไอ้2 ชิ้นนี้ได้ถูกไหมYou found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. เป็นแค่ชาโดว์นะตัวละครจริงด้วยมันเป็นบันทึกไว้ไง But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. มาดูความทรงจำครับเบาะแสเพิ่มจุ่มลงไปเดี๋ยวจบตรงนี้น่าจะเบรกแล้วนะครับมือถือผมที่ใช้อ่านคอมเมนต์นี่แบตหมดละแดงละIsadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. คุยไปโดน I found a way มัน to ก็น่าฆ่าตาย reclaim all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength. ได้มือถือบอกไม่ไหวแล้วทำท่าเหมือนสไปเดอร์แมนกำลังยืนรถไฟ I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Nia, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? มันเอาพลังด้านลบเข้าตัวเหรอ Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it.อืมเป็นเคสที่พูดยากเหมือนกันนะคือเขามีเป้าหมายที่ดีแหละ แต่ว่าอืม Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do.
In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแหล่งพลังงานที่มันเก็บเอาไว้คือตัวผู้หญิงคนเมื่อกี้ซะเองนะ I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire. ระหว่างนั้นแบ็คตัวจริงก็ถูกฟิกซ์ล่อไว้นะตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าถ้าหากว่าเดินมาเจอกันคงสนุกดีเควสหลักน่าจะใกล้จบมากแล้วผมว่าเหลืออีกแค่2 หน้ามันขึ้นหน้าใหม่ไงงั้นก็น่าจะเป็นหน้านี้กับหน้าต่อไปแล้วก็น่าจะจบแล้วนะแต่เควสต่อไปไม่ขึ้นแล้วโอเคมาละทำไมเควสหลักอันต่อไปถึงเป็นเซบาสเตียนวะ แต่เดี๋ยวเราจะมาต่อไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วสิวันนี้ใช่ไหมเบรกแล้วนะครับสมควรแก่การพักผ่อนเดี๋ยวขอแวะดูมันต้องอยู่ในหน้าไหน Challenge ไม่มีอะไรเพิ่มนะขาดเพียบเลยตัวที่ยังไม่เจอผมไม่ใช่แฟนเซลดาครับผมจริงๆปกติผมไม่ค่อยเล่นเกม RPG ญี่ปุ่นครับแวะดูทาเลนต์หน่อยเริ่มเกิน22แล้วนะสามารถฝึกอันบนสุดได้ใช้ยากผมอัพไม่คุ้มทั้งคู่เลย2 อันนี้ผมเน้นหลบมากกว่าเพราะว่าพอเราเล่นด้วยคีย์บอร์ดกับเมาส์แล้วปุ่มมันงงนะผมก็เลยต้องเลือกใช้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปเลยก็เลือกหลบอ่ะเนี่ย
เฮ้ย ตีดูดเลือด โห ขี้โกงโคตร คนถึงได้ชอบกันนะเดตัดมืดอะโอพีโคตร เนี่ยมันจะมีพวกแบบใช้นู่นใช้นี่แล้วก็ติดสาบนะครับ แล้วก็มีอันนี้ ยิงอะโวคาโดใส่ตัวเดียวทุกตัวที่โดนสาบตายหมด โอ้โหเนี่ยมันยิงออกเป็นเส้นอย่างนั้นเนี่ยโอพีโคตรที่โกงยังไงสกิลที่ผมใช้แน่ๆก็มีไม่เยอะด้วยสิ ก็เลยกลายเป็นไม่รู้จะอัพอะไรดีครับ พลังแห่งพืชผักสวนครัว แต่อันนี้ดีมากจริงนะโคตรเท่เลยอ่ะ เป็นยาที่ดีมากนะครับไอ้ยาโฟกัสนี่คืออะไรอ่ะคูลดาวน์ไวเหรอ หมดแล้วว่าของที่อยากอัพมันไม่มีแล้วอะครับ มีแต่แพรรี่ทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรจะอัพแล้วอะสกิลน่ากลัวมากเลยโคตรดาร์กเปลี่ยนคนให้กลายเป็นถังระเบิด แล้วพอโยนไปถังนั้นก็ระเบิดอะมันก็ตายสิวะดักอาร์ตแทบไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่เหลืออะไรให้อัพแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่ยิง1ได้2อ่ะมันแบบสามารถเคิร์สไปรัวๆครับคือถ้าหากว่าใครใช้แพรรี่คล่องๆอ่ะมันบอกว่าเนี่ยเวลาสะท้อนกลับไปอ่ะเวลาเคาน์เตอร์มันจะติดนี่ใช่ไหมมันจะติดเคิร์สนะในอันนี้เนี่ยมันบอกว่าถ้าหากว่าเคาน์เตอร์
จะยิงออกไปโดน2 ตัวนะครับแล้วมันก็มาจบที่ว่าไอ้นี่บอกว่ายิงอะโวคาโดออกไปทุกตัวที่ติดเคอร์สตายหมดทันทีนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันยิงมาแล้วเคาน์เตอร์ได้สักแบบ 2-3 ครั้งเราใช้ไอ้นี่ครั้งเดียวก็คือตายหมดสนามแหละดูเดือดมากกับดาร์กอาร์ตเวทอื่นแกเป็นกระจอกไปเลยมันเวทน้ำหนักมาแบบอีซี่โหมดดาร์กอาร์ตดูยังไงก็เกมง่ายนะครับผมใช้อะไรบ้างนะมีปลดอาวุธนะครับที่ใช้มีกระแทกพื้นนะครับที่ใช้อัพแล้วทั้งคู่น้ำแข็งเหรอขอดูก่อนว่าตั้งอะไรไว้นะมีน้ำแข็งกับลอยกลางอากาศถ้าน้ำแข็งก็เป็นหมู่อันนี้คือมันแช่ทีหนึ่งเราก็ตีซ้ำถูกไหมเราก็จะระเบิดนะซึ่งต้องตีอยู่แล้วหมุนๆก็มีอันนี้เป็นดาร์กอาร์ตเหมือนกันเอามาก่อนแล้วนะคงได้ใช้อยู่แหละผมคงได้เล่นดาร์กอาร์ตแค่4 อันล่างนี้นะครับก็คือปลดอาวุธติดเคิร์สนะครับหมุนก็ติดเคิร์สนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีอันนี้ซึ่งไม่มั่นใจว่าจะได้ใช้แน่ไหมนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีถ้าหากว่าโดนตัวที่เคิร์สทุกตัวจะโดนหมดแค่นี้ก็น่าจะ OP มากละส่วนพวกดาร์กอาร์ตจริงๆก็จะไม่ได้ใช้นะพวกระดับสูงไอ้พวกคาถาต้องห้ามคงไม่ได้แตะนะไปพักผ่อนดีกว่าทุกคนโตรุ่งอีกแล้วแต่คิดว่าพรุ่งนี้ซึ่งคือวันนี้น่าจะจบเกมได้นะครับเราก็จะได้ไปทำอะไรก็ตามที่ค้างคาอยู่สักทีเอาละขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ